Vanua mada ga e koduri kina qori. Vakanamata na yalomu vua na Kalou. Na yakavi vinaka nikua. Vosa vinakataka na Turaga. He's worth. Sega e dua. Sega e dua. Sa i kemuni. Noqu inuinui. Noqu inuinui. Sega e dua. Hallelujah, Jesus. Sega e dua. Sega tale. Sa i kemuni. Sa i kemuni. O noqu inuinui. Noqu inuinui. Sega e dua. Hallelujah, hallelujah. Sega e dua. Sa i kemuni. Kemuni na neimami inuinui. Noqu inuinui. Sega tale, sega tale e dua. Sega e sega tale e dua. Sega tale e dua. Sega e dua. Sa i kemuni. Sa i kemuni. O sega ni se bau veisau. Sega ni se bau veisau. Yaga tale e dua na vueti au. Vueti au. Sega ni se bau veisau. Sega ni se bau veisau. Yaga tale e dua na vueti au. Vueti au. O sega ni se bau veisau. Sega ni se bau veisau. Yaga tale e dua na vueti au. Tamaqu ni vueti au. Vueti au. Noqu inuinui. Noqu inuinui. Sega e dua. Hallelujah, Jesus. Sega e dua. Sa i kemuni. Sa i kemuni. Noqu inuinui. Noqu inuinui. Hallelujah. Sega e dua. Sega e dua. Sa i kemuni. Cava tale cava tale meu qai tukuna rawa vei kemuni? Na galala ni solia na lagi meu bula, kei na nomuni na veimaroroi. Mai vu ni yaloqu sa vuabale tu na vakavinavinaka. Haleluya. Sureti keda na yakavi ni siga nikua. Rawa ni da duri na iserau ni Kalou na yakavi ni siga nidai. Vakarau me na vakacagau tiko vei keda na soqoni ena yakavi ni siga vinaka nikua. Laveta mada ga na Kalou ena doma ni masu ena yakavi ni siga nidai. Vakavinavinakataki koya mada ga ena yakavi ni siga nikua. Kalou se bera vakadua na veisau. Kalou se koya koya tiko ga. Alifa kei na Omeka. Vakatekivu na ivakataotioti ena yakavi ni siga nikua. Laveti koya mai wekaqu na vanua ko duri kina ena yakavi ni siga nidai. Ni da vakarau caba masu tiko vua na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Kalou se bera vakadua na veisau. Rosi ni Saroni na viavia ni buca. Kalokalo ivola siga e serau tu. Moli bota na kedra maliwa na soni. Yaloyalo ni Vatulevu na vanua ni veivakaocataki. Vakavinavinakataki koya mada ga ena yakavi ni siga nikua. Haleluya, haleluya, mai. Rogo mai na masu ena yakavi ni siga nidai. Vakacilava tu na mata ni siga. Vakaliwava tu na mata ni cagi. Tuke tu na mata ni yalomu ena yakavi ni siga nidai. Vakavinavinakataka mada ga na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Haleluya, haleluya. O, vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu Yalo Tabu ni Kalou ena yakavi ni siga nidai. Vinaka vakalevu na nomuni yalodina. Vinaka vakalevu na nomuni cakacaka mana. Vinaka vakalevu na nomuni vakacoka. Mo ni laveti, mo ni rokovi. O, mo ni dokai. Mo ni vosa vinakataki duadua ga neimami Kalou ena yakavi ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga ena yakavi ni siga nidai. Masu mai wekaqu na vanua ko duri kina. Masulaka mada ga na yasana e 14 ni noda vanua. Cabora vua na Kalou ena yakavi ni siga nidai. Kena veiliutaki. Mai domoduataka vua na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Masu mai wekaqu. Masulaka ena yakavi ni siga nidai. Bula ni veiliutaki na matanitu. Cabora vua na Kalou ena yakavi ni siga nidai. Haleluya, vanua ko duri kina. Na Kalou oqo e dau vakalevu na nodra masu na tamata yalodina. Ena yakavi ni siga nidai. Sega wale ga ni gole. E rogoca tale ga ena yakavi ni siga nikua. Masulaka vua na Turaga ena yakavi ni siga nidai. Bula ni veiliutaki. Soli tu na vuku na yalomatua. Soli tu na kaukauwa. Soli tu na kena ilumu. Soli tu na kena veivakarautaki. Ena yakavi ni siga nidai. Kena liutaki vinaka tu na noda vanua lomani qo Viti. Ena yakavi ni siga nikua. Masulaka vua na Turaga. Haleluya. Sega ni rawarawa. Cabora vua na Kalou ena yakavi ni siga nidai. Da nanuma vua na Turaga ena yakavi ni siga nidai na kena toso na noda vanua. Ke dua na ka me rerevaki o ira na veiliutaki. Rerevaki tiko na Kalou. Rerevaki tiko na nona vosa. Ena yakavi ni siga nikua. O, vinaka Turaga. Vinaka vakalevu Yalo Tabu ni Kalou ena yakavi ni siga nidai. Vinaka vakalevu na bula ni veiliutaki. Matanitu, na vanua. Yasana e 14. Ena yakavi ni siga nidai. Vanua lomani qo Viti. Sa cabori tu na qeteqete ni ligamuni Jiova. Vesuki na yalo cala. Vesuki na yalo mai bulu. Vesuki na yalo velavela. Rusa laivi kece ena yaca i Jisu. Ena yakavi ni siga nikua. O, vinaka Turaga. Karua, masulaka na yakavi ni siga nidai. Veisoqosoqo lotu vaKarisito. Cabora vua na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Masulaka na kena veiliutaki. O ira na kena qase levu, o ira na kena italatala. Cakacaka vata, na liga vata. Vunautaki vakadodonu na vosa ni Kalou. Kakua na vakalomavinakataka na tamata. Ra vakalomavinakataka na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Masu mai wekaqu, masu. Masulaka vua na Turaga. Veisoqosoqo lotu vaKarisito. Rogo levu na domo ni masu. Ena yakavi ni siga nikua. Haleluya. Na duavata, na cakacaka vata. Lomavata, na yalovata. Kei na tokoni. Cakacaka ni Kalou me lesu na yalo. Lesu vei Jisu ena yakavi ni siga nikua. Haleluya. Vinaka Turaga. Vinaka vakalevu Yalo Tabu ni Kalou. O, me ra duri kaukauwa. Me ra duri doudou. Me ra duri Turaga. Ra vunautaka na nomuni vosa. Maroroi na nomuni savasava. O, neimami Kalou ena yakavi ni siga nikua. Haleluya, haleluya. O, vinaka Turaga. Vinaka vakalevu Yalo Tabu ni Kalou ena yakavi ni siga nidai. Aleluya. Vinaka duri kina. Masulaka vua na Turaga ena yakavi ni siga nidai. Vuna ni veiliutaki ena loma ni soqosoqo lotu ena yakavi ni siga nidai. Cabora vua na Turaga. Kena vunautaki tu vakadua na vosa ni Kalou. Kena tukuni tu vakadua na vosa ni Kalou ena yakavi ni siga nidai na vuvale. Masulaka vua na Turaga. Masu. Masu wekaqu ena yakavi ni siga ni. Rogo mai na masu. Cabora vua na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Aleluya. Soli tu na vuku, soli tu na yalomatua, na kaukauwa, na ilumu. O na qaqa, serau Jiova ena yakavi ni siga nidai. Kena vakadewataki vakadodonu vosa bula ni Kalou ena yakavi ni siga nikua. Aleluya, aleluya, aleluya. O vinaka Turaga, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu Jisu. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu Yalo Tabu ni Kalou ena yakavi ni siga nidai. Aleluya, aleluya. Sa oti ya, masulaka na soqoni nikua. Masulaka na lotu nikua. Masulaka na ka kece na vakayacori nikua. Me na sobuta tu na Yalo Tabu ni Kalou. Cagi vakaceva e ruarua ni yalona ena yakavi ni siga nidai. Ena liwava na vanua oqo. Masu mai wekaqu, masulaka. Masulaka na vakavinavinaka, na tukuni yalo, na items ena yakavi ni siga nidai. Vakauasivi na vosa bula ni Kalou. Masulaka vua na Turaga. Masulaka na soqoni, nona tamata, nona parofita. Kena vakadewataki na vosa ni Kalou. Masulaka vua na Turaga. Revelation and message of the hour. Ena yakavi ni siga nikua. Masu mai wekaqu ena yakavi ni siga nidai. Cabora na soqoni vua na Turaga ena yakavi ni siga nikua. O vinaka Turaga. Tamaqu, au vesuka na veiyalo velavela. Au vesuka na cakacaka ni meca. Au vesuka na yalo vakalatilati. Au vesuka na yalo vakatatao. Ena yakavi ni siga nidai. Cemuri laivi kece ena yaca i Jisu. Ena yakavi ni siga nidai. Na vucesa. O na dadatuvu. Ena yakavi ni siga nidai. Rusa laivi kece ena yaca i Jisu. Ena yakavi ni siga nikua. O na curuma na soqoni. Curuma na soqoni Jiova. Ni na tekivuna na tiko e loma. Ni na tinia vata kei keimami. Ena yakavi ni siga nikua. Cakacaka mana Jiova. Vakayaco ka Jiova. Ena yakavi ni siga nidai. O me laveti, me rokovi. O me dokai. O me vosa vinakataki duadua ga na yacamuni Jisu ena yakavi ni siga nidai. Oqo na neimami qaqa ni masu. Keimami masu ena vakabauta. Masu ena vakanuinui. Ciqomi ena yaca i Jisu. Sa yaco me neimami isoro. Sa yaco me neimami iVakabula. Emeni, emeni. Vakasausau mada ga vakalevu, vakasausau. Vakasausau, dua mada ga e kaila vua na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Lavia mada ga na ligadaru imatau, kidavaka mada ga na Yalo Tabu ni Kalou ena yakavi ni siga nidai. Rua, tolu. Holy Spirit, we welcome you in Jesus' name. Vakasausau mada ga vua na Turaga, veikidavaki tiko na yaca talai, na yaca mana, yaca qaqa sa i koya na yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Yakavi ni siga nidai, da kidavaka tiko na vuvale vakaveiliutaki ena yakavi ni siga nikua. Na qase levu ni New Methodist Christian Fellowship, vaka kina nodra bula na radini qase levu, ratou na isolisoli, makubudrau, na vugodrau, lewe ni matavuvale, sa kidavaki tiko na yaca talai, na yaca mana, yaca qaqa sa i koya na yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vakasausau mada ga vakalevu vua na Turaga ena yakavi ni siga nidai. Kidavaka tiko na itokani vakaitalatala qase, itokani vaka-SP ena yakavi ni siga nidai. Vei kemuni radini talatala qase, radini talatala, qase ni lotu, na nau, na cauravou, na goneyalewa, eda tiko ena yakavi ni siga nidai. Vakasausautaka mada ga na nomu bula vua na Turaga. Lululu vei koya e duri tu e yasana mawi, yasana matau. Kaya vei koya, bula re, bula sia. Ena yakavi ni siga nikua, rairai vinaka vei au ko iko ena yakavi ni siga nidai. Vei ira tale ga na viewers sema tiko mai ena yakavi ni siga nikua, sa vakabula veikidavaki tiko yani ena Christian qo i Suva. Yaca mana, yaca sau, yaca qaqa, sa i koya na yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena yakavi ni siga nidai. Vakasausau mada ga vua na Turaga. Tarai koya e duri tu e yasana mawi, yasana matau. Kaya vei koya, yakavi nikua na yakavi ni vakavinavinaka. Matasere, mai. O iko qai lewa ga na vanua ko duri tu kina qori. Aleluya. Lala tu i ke. Kila tu na matanisiga. Liwa tu na cagi. Aleluya. Vakavinavinaka na Kalou. Io, sa dina. Mai. Jisu. Mai, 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 cagi, cagi. Io, sa dina. Jisu. Awa, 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 awa. Tarai koya mada e duri tu e yasana mawi, yasana matau, vakacava? E bibi, vaka e bibi tiko ga ketemu, bibi tiko ga ketemu. Aleluya. Rogoca, ke ko marautaka na Kalou oqo, iko na mai vakavinavinakataki koya. Iko na sega ni maduataki koya. Mai matasere. Haleluya. Io, mai, meke. Ho, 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 ho. Io, sa dina. Mai, toso mai, toso mai. Vakavinavinakataka mada na Kalou. Io, io, io. Mai, mai. Meke, meke, meke. Meketaki koya. Jisu. Mai. Qiqi mada, qiqi mada. Kada mada, kada mada. Oh. Jisu. Io, sa dina. Mai, vivili koya. Marautaki koya. Io, mai, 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 mai. Oh. Cici. Io, sa dina. Mai, mai. Kaila mada, kaila. Mai. Io. Jesus. Io, sa dina. Ah. Mai. Praise the Lord. Let us give a big round of applause. This wonderful item. This afternoon, we are privileged to be given the opportunity to welcome the first item this afternoon, our mission boys. Ladies and gentlemen, let us give them once again a very big round of applause. Mai, vasausau mai, vasausau mai, vasausau tiko. Navutu mai na koro o Tonia, Wainibuka, Tailevu. Vakawati vei Radini Melakuli. Vati. Iko sa nanuma tiko beka mo via lesu tale tiko i muri? Nomu tukuni yalo na yakavi nikua. Praise the Lord. Emeni. Na first quarter of 2022, keitou sa lesi mai, biu mai na koronivuli mai Vanua Levu. Keitou lesi mai Suva Grammar, vakarautaki na vale, koronivuli vinaka. Hallelujah. Praise the Lord. E vica na ka e qai mai yaco the later part of 2022, towards the end of the year. Vaka e sa mai batabata vei au na noqu bula ni rerevaka na Kalou. Hallelujah. Ke o na via kila e vica na vuna, dua qo, wrong fellowship. Praise the Lord. Rua, over commitment to work. Hallelujah. Kena ikatolu, sa idleness. Sa sega ni guta vakalevu na ka ni Kalou. Na cava qai yaco? Sa qai lako sobu na bula ni yalomatua. Sa sega ni dua yalomatua, na cava sa kena veibasai? Na lialia. Na cava na tukuna iVolatabu baleta na lialia? Na valavala ca. Praise the Lord. Emeni. Emeni. Au sa mani vaiba cake vei rau na veiliutaki, tou veitalanoa. Praise the Lord. Rau sa vakavinavinaka, au sa ciqoma na ka e rau tukuna vei au. Ia au vakavinavinaka na yakavi nikua. Na ka e yaco vei au oqo, na gauna au e batabata kina na bula ni noqu qaravi Kalou, e yali na yalomatua, e kauta mai vei au na lialia. Praise the Lord. I can feel that the love of God has disappeared from my life. Sega ni vinaka na noqu cakacaka in the beginning of 2023. Veilecayaki tu na bula. Hallelujah. I don't know which direction I'm going, whether I'm going or whether I'm going to the front or lako tiko i liu, lako tiko i muri. There's no direction in my life. Praise the Lord. E a na ka e yaco baleta ni mai batabata na bula ni noqu qaravi Kalou. Vaka sara ga na gone cidroi. Hallelujah. Vica na siga oti sa oti qo e vunau tiko kina na noda qase levu. I was like that. Praise the Lord. Ia au via bolea e dua na bula na yakavi vinaka ni siga nikua. Na Kalou oqo e sega ni guilecavi iko. Sega vakadua ni guilecavi iko. Middle of 2023. Tukituki dua na marama na noqu office mai koronivuli. Marama oqo au qai rogoca ga ni marama dau masumasu. Tukituki o koya e curu yani, noqu vakasama de lai taroga dua na ka ni vuli, but little did I realize that she's coming with God's message. Koya tale ga e sega ni kila niu a talatala qase ni New Methodist. Sa dabe o koya, sa wilika mai o koya, au kila ni wilika mai o koya e dua na lesoni na vola ni Isaiah. It's a warning that the sword is coming towards me. Hallelujah. Au sa qai tukuna vei koya, o vosoti au. O yau a talatala qase na noqu soqosoqo lotu. Ia na gauna oqo, au vakasukasuka tu i muri. Sa tukuna o koya, nomu message e biuta vei au na Kalou, ko noqu lako mai nikua. You better go back. Hallelujah. Au vakavinavinakataka na Kalou. Baleta ni sega ni nanumi au o ratou na noqu friends, o ira na noqu wrong fellowship. E sega ni nanumi au na noqu Ministry of Education. E sega ni nanumi au ira na noqu itokani. Se na vanua au lako sese tu kina. E nanumi au tu na Kalou oqo. Koya qai cakava vei au na siga ya. Qai vica tale na ka e cakava na Kalou. Just to indicate to me. Me indicate taka vei au ni o yau dodonu meu sa lesu tale. I need to get back. I need to reconnect. Praise the Lord. Matai qo. Dua na kerekere e lako yani koronivuli, biu yani ni na biuta yani na noda radini qase levu kei na noda qase levu, me vakaitavi noda qase levu i Suva Grammar. Na gauna e lako yani kina kerekere, au sa saga sara ga vakaukauwa, pusutaka me yaco. Baleta na cava? I know that was my message for me to get back. Hallelujah. Oti ya mani yaco tale e rua tale na kerekere, tolu tale na kerekere. E au sa saga ga vakaukauwa me yaco. Me vakayagataki na neitou facilities mai koronivuli. They did not know. Praise the Lord. But I know from my heart that that is the opportunity for me. Spiritually, that's a message for me. You must go back. It's a confirmation. Hallelujah. Au vakavinavinakataka kina na Kalou. Baleta na Kalou oqo o koya e nanumi iko tu. Amen. There is a God's plan for you. Haleluya. Mai cava na yabaki qai caka na youth symposium. Na imatai ni siga, au sa kaya vei iratou i vale, au sa na lako, kedatou na lako. Kaya vei iratou na gone, keitou lako. Dua na luvequ e mavoa tiko na yavana, sa tukuna vei koya, iko na lako tale ga. Praise the Lord. Emeni. Au yaco yani kea, au qai sega ni kila niu lai rogoca na theme ni youth symposium, Connect to Impact. Na imatai sara ga ni siga ni vunau e vunautaki kina na noda qase levu, that there iko se, na gauna se qai kunekunetaki kina ena loma ni kitei tinamu, na Kalou sa kilai iko oti tu. There is a God's plan for you. Na message ya na noqu, na siga ya. That was my message. And the altar call, qai masulaka o qase levu, qai kacivi ira na backslide. O yau sara ga i kea. Haleluya. Au vakavinavinakataka na Kalou ni Kalou oqo e nanumi au. Haleluya. Dua beka iko dabe tiko nikua, and it's in your plan for you to go back. Au via bolei iko na yakavi vinaka ni siga nikua. Remember, God has a plan for you. And don't do it. You will go into nothing. Sega ni dua na ka ena solia vei iko vuravura. Kauta ga mai na kadresu ni taga, kauta ga mai na vakaloloma, kauta mai na mavoa, kauta mai na veilecayaki. Praise the Lord. Au duri tu qo meu tukuna vei iko mo vakadinadinataka. Hallelujah. So if you are planning to go back, I remind you tonight, today, connect to impact. Praise the Lord. Ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Qai vica na ka e, dua na ka e cakavi au na Kalou, na tukuni yalo taga qo baleta ni lekaleka tiko na gauna. Hallelujah. Na gauna au sa sasaga kina meu lesu tale. Na noqu vale e rai toka ga mai vaqo na vanua ni masu e tadravi au tu mai vaqori. I used to do it before, but when I get cold, too cold to get up and go there. Hallelujah. Na gauna au sa reconnect tale kina, au sa saga, sa every day I go there. Praise the Lord. Every morning. Hallelujah. Na Kalou qai cakava kina na noqu bula e vica na ka. Praise the Lord. Matai, I was offered a special scholarship to go to Australia. Au na vunau kaya kina scholarship, au sega ni, au vakabauta, I don't know whether it has been offered to any school administrator in the country or not. It's a 3-month special training to go to two university in Australia, Australian Institute of Management and the Queensland University. E vitu na courses au na lai cakava. It's a professional educational courses, leadership courses. Hallelujah. For 3 months. Na second part ni noqu training, au na attach ena lima na koronivuli lelevu mai Australia. And to be mentored by the national prince, the next, koya, na principal, the best national principal in the whole of Australia. Ke au na lai attach vei nona koronivuli for 2 weeks. Not only that, I will also be attached in Australia's biggest high school. It has 3,700 students. That's the biggest. It's in Brisbane. Au na attach kea for 2 weeks. That's what God can do to you. Hallelujah. Kena ikarua ga na ka qai cakava vei au na Kalou ena yakavi vinaka ni siga nikua na luvei keirau. E gone yalewa koya karua e vuli tiko i Sawani. She did year 13 last year. Hallelujah. She's not a really bright student. She's somewhere between average and above. Hallelujah. Au qai vakavinavinakataka na Kalou. She wanted to do better, not to become a teacher. Hallelujah. Au vakavinavinakataka na Kalou. Na gauna e voleka kina na veitarogi na kena maka e tu sara, e fail mada ga na mid-year. Na annual just passed. Hallelujah. We challenge her. If you want to pass and get the scholarship mark, you have to connect yourself very well to God. Hallelujah. Ya sa katolu ni wasewase ni vuli. Qo na ka qai cakava koya. Au via challenge-taki kemuni na gone vuli ni dabe tiko nikua. And I thank the leaders for the teaching in the church. O koya qai qiritaka mai vei keirau ni o koya e via Daniel fasting for us to buy her food to take it to the hostel. O koya e curu i bure. Koya qai caka Daniel fasting for weeks. Hallelujah. Na ka veivakurabuitaki qai cakava na Kalou. E pasi. Sega wale ga ni pasi vinaka. Ko na lesoni koya ra dau fail-taka e pasi taucoko. Hallelujah. Na kena maka is way above the scholarship mark. And she's getting ready to do Bachelor's of Commerce at the University of the South Pacific in a few months' time. Hallelujah. Au vakavinavinakataki na Kalou, bolea tiko e dua, e dua dabe tiko na yakavi vinaka ni siga edaidai. If you are choosing to go back, my humble plea to you in the name of Jesus, don't. Continue to connect. Baleta na cava? Na nodaru Kalou e tiko nona plan vei iko ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Hallelujah. Kaya vei kedaru na Psalms 89:58. Praise to be the Lord forever and forever. Au vakasuka vei koya na cecere, na lagilagi, na dokai me nona tiko ga. The Bible says in Isaiah 14:27, "No forces of darkness will stop what God has ordained for you." My friend, you can go to the world, wrong fellowship, wrong whatever, but when God has ordained you, you will come back here. Let us give a big round of applause and we welcome the Mission Boys for another spectacular item this wonderful afternoon. Mai, duri mai, duri mada, duri mada. Tucake mada, tucake mada. Kua ni sarasara. Mai, tucake, tucake, tucake. Kaila mada, kaila. Io, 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 io. Mai, mai, mai. Oho, mai. Kua ni sarasara. Mai, kaila mai, kaila mai. Sau, sau tiko, sau tiko. Vakasausau mada ga vakalevu ga na Turaga na yakavi ni siga edai. Io, sa dina, eratou kaya na cauravou, sega tale ni dua e cecere, ko Jiova ga ni lewe vuqa na yakavi ni siga nikua. Lululu vei koya e dabe toka e semawi se matau, kaya vei koya na nodaru vinaka e tiko ga vei koya ena yakavi ni siga edai. Niu kidavaka tiko na ikarua ni tuku ni yalo, cavutu mai na koro o Nakalavo, ena yasana vakaturaga o Nadroga, vakawati vei Radini, talatala qase Raicheli Ulinaceva Tuiketei, va tiko na isolisoli, retired telecom technician, na gauna oqo sa cakacaka tiko va full time, veiqaravi tiko na zone o Burebasaga. Vakasausau mada ga vua na Turaga, da kidavaka tiko na bula i talatala qase Joji Tuiketei ena yakavi ni siga vinaka nikua. Praise the Lord. God is good all the time. Hallelujah. Au vakavinavinaka vua na Kalou ena yakavi nikua na nona solia vei au na bula. E vuqa era sa sega ni raica na yacadra ni matanisiga na mataka nikua. Ia au vakavinavinaka vua na Kalou ni solia vua e dua na tamata ivalavala ca vakataki au. Me rawa ni au na mai tu cake meu na tukuna na vinaka ni Kalou ena noqu bula. Au via taura tale ga na gauna vinaka oqo, vakavinavinakataka na nodrau bula veiliutaki. Vinaka vakalevu na platform vinaka oqo. Rawa kina meu mai na tu cake meu na tukuna na vinaka ni Kalou ena noqu bula. Vinaka vakalevu. Vakavinavinakataka tale ga na nodratou bula mai vale, Rajini. Vakavinavinakataka na veitokoni. Ke sega na vosa ya tukuna o koya na 2019. Tukuna yani o koya, Joji, lai vakarogo, o qase levu e gole tiko yani qori i Sydney. Ke sega na veisureti oya, ke o ni sega ni raici Joji ena yakavi nikua. Au vakavinavinaka kina vua na Kalou. Vei Rajini, vinaka vakalevu na yalodina. Vakakina vei kemudou na isolisoli, vinaka vakalevu na veitokoni. Dua na gauna au a biuti kemudou tu, e dua na maliwa balavu. I can say this afternoon that I missed that particular time that I used to stay with my youngest one, na neirau itini. Au miss-taka na gauna ya. Au vakavinavinaka vua na Kalou. Na yakavi nikua au vinakata ga meu tukuna na vinaka ni Kalou ena noqu bula. Au na tekivutaka na Jeremaia wase 29, ena tikina e 11. Au taleitaka na tikina Volatabu oqo baleta niu kila na gauna ena toso kina e dua na tamata me toso vua na Kalou, ena lako tale mai na fulfillment ni plan ni Kalou ena nona bula. E na ka e yaco vei au. Tekivu na noqu tukuni yalo ena yakavi nikua, au na via tukuna e dua na gauna ena dua na yasa ni vanua oqo e Suva, e yacaqu tu kina na sui mate. Au kilai tu, Joji cava? Joji sui mate, ya na kena ca ni kau lakova ena dua na gauna. Vei kemuni na itabagone o ni tiko ena yakavi nikua. Dua na gauna ni noqu bula au a kacivi tu sui mate, baleta na cava? Au tamata sakuca, lilawaso, rairai ca. Na veimataqali ka au kania e sega ni kauta mai na bula vinaka ena noqu bula, sa e vakalolomataka sara ga na noqu bula. Au na via tukuna ga na ka e qai cakava na Kalou. Dua na gauna, this was way back, November 1978. Keirau a qai mai veitalatala vata dua noqu itokani, a kele tu i ke e dua na waqa, o ratou me ratou vodo ena waqa ya. Na yaca ni waqa ya na Oriana. 1978. Baleta na ka ca au sa dau vakayacora, keirau qai mai lululu. Keirau veitagici tu ena neirau vakailalataka na ka ca keirau dau cakava ena loma ni koro oqo, ena taiga ni toba oqo o Suva oqo. Na gauna keirau sa lululu kina, keirau sa veitagicaki. Baleta ni keirau sa na veimisitaki baleta na ka ca keirau dau vakayacora. Keda da dau kila, da dau veitagici na ka vinaka, na good things that we have in our lives. But on this particular moment, keirau lululu, keirau veitagici ena vuku ni neirau sa na veikalikali ni veika ca keirau cakava ena neirau bula. Sa qai tukuna vei au na noqu itokani, George, o ratou, keitou sa na lako tiko dua na vanua i Parramatta. Au sega tu mada ni kila se i vei o Parramatta. Au sa qai tukuna vua, Save, o yau na yaco yani i Parramatta. This was way back in 1978. Sa toso tiko na bula. Meu vakalekalekataka ga noqu talanoa. Sa lai yacova na gauna meu sa cakacaka. My work itself, that's another testimony. Au na sega ni wasea nikua, baleta e sega ni dua na gauna meu na wasea kina, lekaleka na gauna. Sa au mai cakacaka. Sa dua na matavuvale. Sa toso tiko na matavuvale, eda kila vakavinaka. Au cakacaka ena dua na kabani levu. Na noqu toso cake mada ga, ni bera oya au na vina tukuna, meu tukuna vei kemuni na gonevuli ni dabe tiko nikua. E vakamacala tiko qo e dua e yacova ga na kalasi va. I started off as a driver in this company. Au qai lai retire na 2013 as a service engineer, Digital Data Network West. Ia, e dua na ka e cakava na Kalou ena noda bula. Na gauna eda sema kina. O yau, so na gauna au sema, so na gauna au lako vakatikitiki. So na gauna au sema, so na gauna au lako vakatikitiki. Nanuma tiko. I have a good plan for each and every one. Na Kalou e tu taucoko tu nona great plan for all of us that are sitting here today, including those who are watching. There is a great plan for all of us. Provided, provided. Au sa na vakayagataka na vosa oqo, koya ulutaga ya tukuna vei keda na qase levu. You get connected to the right source, which is God himself. Sa lai yacova na gauna meu kauta ga mai vakavoleka na noqu talanoa. Au gole yani Australia na 2013. Au lai tu i kea, au rawa ni takosovi Parramatta beka vaka, au kila sa na vaka 70 beka. E sega vakadua ni lako mai vei au na ka au a cavuta vei Save ena yakavi ni siga 41 years ago. Me yacova sara niu sa mai sema ena itosotoso oqo ena 2019 ena nona gole yani na qase levu. E qai tataunaka yani nona, o Rajini tukuna o koya, lai vakarogo tu mada vei qase levu e gole yani qori. Au sa kila oqo na noqu itukutuku, oqo na vanua meu kabi kina. Kevaka au vinakata. Au sega ni kila ni oqo na ka ena vakataucokotaka na plan ni Kalou me baleta na noqu bula. Au sa qai sema. Na gauna au sa sema kina, au sa lai kacivi vakaitalatala. Sa qai lesi me keitou dau masumasu ena bogi ni Vakaraubuka. Eda kila vinaka na itosotoso oqo. Dua na gauna ni masumasu ya na tevu tiko mai na 6 na kaloko ena yakavi ni Vakaraubuka, yacova na 6 na kaloko ena mataka ni Vakarauwai. Sa keitou qai lesi na West Sydney. Me neitou mai na 12 me yacova na 6 na kaloko ena mataka lailai. Vica na talatala qase keitou sa lai tu cake ena bati ni uciwai mai Parramatta. Nanuma tiko, au sa takosovi Parramatta vakavica, e sega vakadua ni basika tiko mai vei au na ka au a cavuta i ke 41 years ago. Sa qai yaco na gauna na noqu turn meu lako sobu ina platform ina wavu oqo mai Parramatta, au sa lai masumasu, masumasu. Sa lai oti na ka au cavuta, sa qai dolava na mataqu. Na gauna au dolava kina na mataqu, au qai raica dua na sign levu, Parramatta. E kauta lesu tale na Kalou. Noqu vakasama 41 years ago. I alone, I have a plan for you. Sa oti e 41 na yabaki. Sa qai lesu tale mai. O yau sa takosovi Parramatta vakavica. E sega vakadua ni vakavotuya mai vei au na Kalou ni dua na ka au a cavuta 41 na yabaki, 41 na yabaki sa oti. Au cavuta tu vakadua noqu itokani. Keirau sakuca wavoki sara tu ga ena tutu ni koro oqo. Sa lai lila. Na noqu lila ya e vakatokai tu kina na yacaqu. O Joji cava? O Joji Suimate. E baleta na sakuca ni ka au vakania. Na ka ca au vakamuria. Ia nanuma tiko. E tu ga na plan ni Kalou me yacova sara na mataka ni lailai ni siga Vakarauwai oqo, ni keitou masumasu tiko. Na gauna au raica kina na sign oqo na Parramatta. Sa qai lesu mai vei au na ka au a tukuna vei Save ena dela ni wavu oqo, na gauna sa kaba cake tiko kina o koya ena ikabakaba ni waqa ya na Oriana. Na wekaqu, au vinakata ga meu mai cavuta vei keda ena yakavi nikua. Ni o keda kece oqo e tu na nona ituvatuva vinaka na Kalou. Ena vuqa na gauna o na lako vakatikitiki, ia nanuma, na gauna o lako kina vakatikitiki, ena sega ni taucoko na plan ya mo na raica kina. Me yacova mai oqo au sa lesu mai. Kevaka me a sega na nona ituvatuva ya na Kalou, o Joji koya vosa tiko ni qo ena qai kau beka ga mai ni sa davo galugalu mai na kisimate. Au na cavuta ga e dua noqu itokani mai Wainibuka, tarogi o koya, sega tu ni rawa na pepa a tu mai kea. Sa tarogi tu vua, Semoni, sa sega ni rawa na pepa, cava meda sa lesu tale ga i Viti? Tukuna o koya, cava tale me lai caka e vuravura ni da sa tu qo mai lomalagi? O yau kevaka me a sega na noqu toso oqo, o ni sega ni raici Joji na yakavi nikua. Na tu ya sega, na qai kau ga mai niu sa davo galugalu mai. Ke sega qai kama ga noqu dravusa beka ga qai kauta mai. Baleta vakalusi lavo tale kevaka e kau mai na noqu. Au vakavinavinaka kina vua na Kalou. Baleta na itosotoso oqo na raica kina na fulfillment ni plan ni Kalou to each and every one of us. And it is my prayer. Vaka kina vei keda eda vakarorogo tiko, whether you're a member of NCF or no, remember, God has a great plan for each and every one of us. Once you get attached to it, the fulfillment of the God's plan will come into light and you will know it. You will know it straight away. Au vakavinavinaka kina vua na Kalou, vakalesua vua na Kalou na lagilagi, na cecere, me nona tiko ga ena yakavi nikua. Vakasausautaka mada ga na Turaga ena yakavi ni siga nidai, ka ko talatala qase, o koya kalasi va. Vuki mada vei koya toka sema, tarogi koya, iko kalasi vica? Ke sa rawa ni veisautaki koya na Kalou me yaco mai na siga nidai, au vakabauta ni rawa ni cakava tale ga na Kalou vua e dua na gone tiko na yakavi ni siga nidai. Ni da na kidavaka tiko na bula i talatala qase Te ena HQ announcement vei keda na yakavi nidai. Aleluya. Da vakavinavinaka tiko vua na Turaga ena yakavi vinaka ni siga nikua, na sureti keda vanua eda dabe kina. Lave mada ga vata kei au na ligada imatau, da kidavaka tale mada vakadua na Turaga na Yalo Tabu, kena vakaperitania, two, three. Holy Spirit, we welcome you in Jesus' name. Dua mada na vakasausau levu vua na Kalou ena yakavi vinaka ni siga nikua. Cavuta vata mada ga kei au na vision ni soqosoqo lotu, two, three. Winning souls to Jesus at any cost. Our mission statement: to exalt Jesus Christ by evangelizing the lost, discipling the believers, equipping the church, ministering to the society. We have three core values, two, three: holiness, righteousness, and boldness. Da vakarokorokotaka na Turaga na yakavi vinaka ni siga nidai, ni da tiko na yakavi nikua, matai tiko ni Siga Tabu, meda ena loma ni 2024 da mai lotu vata tiko kina na Keresiteni. Ka dokai tiko na yakavi ni siga nikua meu na kidavaka tale vakadua. So kidavaka tiko na vuvale veiliutaki ena loma ni NCF ena yakavi vinaka ni siga nikua. Qase levu, Radini qase levu. Kemudou kece na gone ena makubudrau, kemudou vakavuvale, Sister Rosie, Executive Manager, Media and Administration, vakatale ga kina o EMPE, EM Ops kina nona vuvale. Sa ka dokai tiko vei keimami na isoqosoqo lotu kei na veiwekani levu tiko na Keresiteni ena yakavi nikua. Me keimami kidavaka nomudou bula ena loma ni 2024 ni da mai soqoni vata tiko. Vakavinavinakataki tale ga na veiqaravi levu ena loma ni 20 vakacaca na yabaki keda sa sivita mai me yacova mai na yakavi ni siga nikua. Sega ni dua e raica na boot ni motoka na set up. Sega ni dua e raica na booth makawa ni Telecom ena yasana kadua. Veibasai ena basi ni Delainavesi. Da lai veivakalotutaki mai kina ni Taunauca. Sega ni dua e raica ni lala tu ga na Keresiteni. Lako tu ga na vosa, lako tu ga na kakase, lako na bosebose. Voleka ni tolu na yabaki sogo vei kemudou na television kei na retio. Matanitu Australia tarovi na visa ni veilakoyaki. Dua na gauna ena vica na yabaki sa oti sa tukuni na New Methodist Christian Fellowship me dua ga na vanua e vakayacori kina na lotu, ena gymnasium ga. Dina mada ga ni sa tu a vanua levu, yasavara sa tubu tu, sa yaco tu na itasiri na lotu. Levu ni ka dou lako curuma vakavuvale. Io, baleta ni sega ni veisautaka na nomudou lolo, nomudou masu, nomudou lomana na Turaga. Matai ni Siga Tabu ni 2024, sa va tu qo na kena irairai. Kevaka dou give up ena gauna ya, tu i vei o keimami na siga nikua. So na veitamani, so na veitinani, so na gone vuli era lako mai nikua mera mai lotu, baleta na veimasulaki e kacivaki na mataka ni siga nidai. Nikua tale ga e yabaki 19 kina o Brother Joshua. Keimami vaka congratulation vei koya. Yabaki 19 tale ga kina na Army of the Living God, na Mission Boys. Cauravou mai na veiyasana. Sega vakadua ni dua na siga, sega vakadua ni dua na gauna mai na 2005 me tukuni kina e vica na cauravou e lako yani. So e sega ni vuli, so yaco ga na kalasi rua, so yaco koso, suicide. Sega vakadua ni dua na gauna mo drau kaya mai ni eso me sogo vei ira na katuba, se so me kau lesu tale, Mission Boys kei na Mission Girls. Keimami sega tu ni kila era na mai kana cava, keimami sega ni kila na nodra ivodovodo, veitosoyaki. Ka ga keimami kila, Lot 62 Malawai, ena maroroi kina eso na itokani. Na cauravou oqo sega wale ga ni ra mai tu. 2005 sa tekivu tu na overseas tour. Samoa, Australia, lako sara i Igiladi, Europe, ena veitosoyaki. Sega ni wili kina o Toga, Niusiladi. Wili mada ga kina na lako sara yani i Isireli. Na gauna sa ra talatala, talatala qase kina eso. Kaulotu i Vanuatu, veiyasai Viti kei na veiyasai vuravura. Ra mai kina cauravou nikua se rairai vinaka tu ga na uniform. E levu era nanuma ni so ga na record, it's a scratch record. Ia vei so e dua ni tu mai na gauna ya, it's a history that will never be erased. Koya gona yakavi ni siga nikua, ni keimami kidavaka tiko na nomudou bula vakavuvale, keimami vakavinavinakataka tale tu ga. Sa baci tekivu tale tu qo na 2024. Kena event, kena veiqaravi. Keimami marau na NCF, Marau tale tu ga na, era sega ni NCF, but the lovers of NCF and the followers of Mai TV. Ena vuku ni nomudrau veiqaravi, ena vuku ni nomudou yalodina kei na nomudou cola i vua, dou sega vakadua ni vuturi, ka dou maroroya tu na nomudou mosi, ka ga keimami raica na nomudou smile kei na nomudou marautaka tu na veiqaravi. Vinaka vakalevu na veiliutaki vinaka. Au sureti keda ena yakavi nikua, dua mada na vakasausau levu ni da kidavaka, da vakavinavinakataka tiko na vuvale veiliutaki na New Methodist Christian Fellowship. Yakavi nikua au kidavaki keda tale ga na sega ni lewe ni lotu NCF, da tiko na yakavi ni siga edaidai. Vei keda kece na gonevuli, mo nanamaki tiko mo masulaki nikua na back to school, lewe ni soqosoqo lotu se sega ni lewe ni soqosoqo lotu. Vinaka vakalevu na tiko rawa, sa kidavaki kemuni ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Kidavaki ira mada ga na noda vulagi. And to those of you who are tuning in on, maybe you'll watch Mai TV and Facebook Souls to Jesus, we take this time to greet you from Keres 10. Ena yakavi ni siga nikua, ka da nuitaka vata ni na noda vata na veivakarautaki ni Kalou ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Vica ga na ka me vakananumi vei keda. Kena imatai ga, vakavinavinakataki, acknowledgement on all the tasking done for his kingdom at national, regional, zone and worship center level. Kena ikarua, vakananumi vei keda na lolo kei na masu, kerei tiko meda kakua ni guilecava, meda toro vakabibi na masu ena veisiga mai na worship center, na masu e dau vakayacori ena weekend, vakauasivi na noda toro, noda vakabibitaka noda masu taudua se na noda quiet time ena yakavi ni siga nikua. Noda lolo na vula oqo, February, matai ki na ikatini, 6 to 6, liquid only. Tekivu tiko na matai ni siga me na qai cava tiko na ikatini ni siga ni vula oqo. Ni oti na noda lolo mai na matai ki na ikatini na 6 to 6 liquid, keda na vakuria tiko yani na lolo ka vakatokai na mission fasting. Sa matata tiko vei keda, Vukelulu ki na Vakaraubuka. Oti na gunu ti na mataka ni Vakaraubuka, 48 hours liquid, qai vakacavari tiko ena mataka ni Vukelulu ki na mataka ni Vakaraubuka qai lai vakacavari. Kena ikatolu, regional leadership training, ena siga ni mataka ka 29, 6 na kaloko na yakavi, ena vakayacori tale tiko na Civic Centre ga oqo i Suva. Vei kedatou na Central, Eastern, keda na veiliutaki na leaders, dodonu meda na tiko kina. Serua tale ga vata kei Namosi, kemudou tale ga mo dou na tiko ena siga ni mataka, nomudou macawa tiko na macawa ni mataka. Vei kedatou na HQ Division, Logistics and MPET. Keda kece sara na staff ni Logistics kei na MPET, meda na tiko tale ga ena yakavi ni siga ni mataka. Veivakananumi vei keda na zone, taudaku kei Suva, se Central Eastern, meda qai log in mai ena ministry Facebook page. Kena ikava, vakananumi keda tiko na dau ni veiqaravi, keda na veiliutaki ena vuku ni noda report, zone report, quarterly report. Kevaka se bera tiko, sa oti na due date, dodonu me sa na vakusakusataki mai ena HQ. Vaka tale ga kina na noda Mai TV blueprint. Keda sa dui kilai keda tiko, ena lako tiko ena veivakananumi, respond tiko mai vei iratou na veiqaravi, da vakusakusataka mai, baleta sa vo ga e rua tolu na siga me yacova na vula o January, meda vavaca yani na February. Kevaka dou era kusakusa tu mai 2023, a sega ni vaka tu ga ya. Na theme qo, connected to Jesus. Kaya vei koya toka e yasamu, me bau laurai so na vua, so na ka me sa vua, sa koya tu na sega ni vua. Mai TV blueprint ya. Kena ikalima, vei kedatou ga na Eastern Division. Eastern Division Family Conference will be held next week from Friday, the 2nd of Feb, to Sunday, the 4th of Feb. RCs and zone leaders to organize your congregation for maximum attendance. Vei kedatou mai na Eastern, ke ko tiko nikua, vei keda na italatala, qase ni lotu, da veivuke vei ira talatala qase, veivuke tale ga vei iratou na coordinators. Ena veitalanoa baleta na ikarua ki na ikava, Vakaraubuka, me yacova tiko na Siga Tabu, karua ki na ikava, na nomudou Eastern Division Family Conference. Kena imatai, kena isevu tiko, da vakavinavinaka vua na Turaga ni tekivu tiko vei kemudou Eastern, vei keda na vo ni congregation, rawa ni o login tu vei na nodatou page, da duavata tiko vata kei iratou na Eastern, ena vuku ni nodratou family conference, ena weekend ni mataka. Kena iotioti, veivakananumi tiko ga mai ena vuvale veiliutaki, sa i koya na noda vakabibitaka na noda gauna vuvale, gauna vakavuvale. Love and pray with your family, value your family and always find the time for them. Trust God in everything and worship Him in truth and in spirit. Vakananumi vinaka tiko, dua tiko na macawa vuavuai, ni lako vata kei Jisu na macawa ni mataka. Tiko qori ratou na toro tiko na box ni soli, ratou na vuki tiko yani. Nomu tithe kei na nomu offering, au kerei keda da tu cake vata na yakavi ni siga nikua. Duri vata kei au na yakavi ni siga edaidai. Laga vei keda na italetale ni sere. Ke tiko nomu tithe, Tiko nomu offering. Mai solia e dua na ka ena cakacaka ni Turaga ena yakavi ni siga nikua. Kaya na iVola Tabu, kalougata o koya e solia mai vei koya e ciqoma. Cakacaka 20, 35. Soli, duri vata. Laga vata sara na italetale ni sere qo. Sa dina. Aleluya. Soli, sere. Aleluya. Marautaka na Turaga. Mudre tu na cagi. Aleluya. Aleluya. Vakadua tale. Sa oti ga nomu soli, sere vata kei iratou na matasere. Ke ko sega ni lewe ni lotu, via soli, lako tale ga mai, mai soli. Aleluya. Sa rui maleka Jisu. Ko ni sa rui maleka Jisu. Aleluya. Vakadua tale. Aleluya. Kena iotioti. Aleluya. Ni ratou cakacaka tiko mai na dau tauri soli, vanua ga o duri tu kina, taura mada ga na liga i koya duri tu e yasamu. Cavuta ga e vica na masu ni vakavinavinaka. Turaga, keimami vakavinavinaka vei kemuni ena yakavi ni siga nikua. Yacamuni o Jaire, baleta kemuni vakarautaka. Kemuni o Jiova Sama, na Kalou ni veiyasana. Kemuni o Jiova Nisi, baleta ni o valu na vukui keimami. Kemuni o Jiova Rafa, na Kalou dau veivakabulai. Kemuni o Jiova Roi, na ivakatawa vinaka. Vinaka vakalevu na tiko eke ena yakavi ni siga nidai. Vinaka vakalevu na nomuni yalodina. Keimami mai sere tale ena carrier stand oqo, na noqu Kalou. Tukuni yalotaki vakalevu. Kemuni ga o ni biuta ena veiliutaki na kena dau mai vakayacori kina na lotu na vica na 20 na yabaki sa oti, na noqu Kalou. Vakabulai kina na vuvale. Veisau kina e dua na daumateni. Sotavi kina e dua na gone yalewa. Promote kina e dua e cakacaka, Turaga. Dua na gone e gauna ni mateni na Siga Tabu. Dua na gauna, Turaga, e gauna ni nodra wavoki na cauravou kei na gone yalewa. Siga Tabu vaqo me ra mai tu kina. Vinaka vakalevu, Turaga Jisu, ni nomuni tuvatuva me baleti keimami. Sega me keimami ca kina, me keimami vinaka. Keimami vakavinavinaka tiko na nomuni yalodina NCF kei na kena veiliutaki, Turaga, kei na kena valenivolavola. Vakarokorokotaki na yacamuni ena yakavi vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu tale ga na soli mai vakayacori rawa. So era solia nodra tithe, nodra offering ena yakavi ni siga nikua. Bless-taka na veiliga, bless-taka na vuvale. Lololo vakayalo, vakayago, Turaga. Vinaka vakalevu na tale katoa. Vinaka vakalevu na sautu kei na saulagilagi. Vinaka vakalevu na vuavuai ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Ratou na dau ni veiqaravi tauri soli. Vinaka vakalevu me ra tamata yaga ki na cakacaka ni lomamuni. Vinaka vakalevu na yakavi ni siga nikua. Keimami dokai kemuni, rokovi kemuni, vakavinavinakataki kemuni. Yacamuni Jisu, neimami Turaga ka iVakabula. Emeni, Jisu. Au na sureti keda meda na tucake tu ga ena yakavi ni siga ni Turaga edai me wilika vei keda na noda lesoni ena yakavi saka nikua. Noda lesoni saka ni yakavi edai e kunei mai na Veiyalayalati Makawa, na imatai ni kedra ivola na Tui, na ika18 ni wase, na ika36 ni tikina, ka cava na ika38 ni tikina, na vala Kalou mai Kameli. Kaya vei keda na iVola Tabu: Ia na gauna sa dau vakacabori kina na isoro ni yakavi, sa toro kina ko Ilaija na parofita, ka kaya, Kemuni Jiova na Kalou i Eparama, kei Aisake, kei Isireli, me kila mada edaidai ni kemuni sa Kalou e Isireli, ka ni sa nomuni tamata tale ga ko i au, ka ni sa nomuni vosa kau sa cakava kina na ka kece ga oqo. Mo ni rogoci au Jiova, mo ni rogoci au, me ra kila na tamata oqo ni ko sa Kalou, ko i kemuni Jiova, ka ni kemuni sa saumaka tale ga na yalodra. Ka 38 e tikina. Sa qai lutu sobu mai na buka waqa i Jiova, ka kania na isoro kama, kei na buka, kei na vatu, kei na kuvu ni qele, ka dramica na wai ena ikeli wai. Wili vaka noda, wili saka noda leso, wili saka vei keda na lesoni ena yakavi saka nikua, ni wilika oti saka na lesoni na vakaviti, ko na wilika saka tale ga vei keda na kena vakavalagi. Ka vaqo na kena rogo, na ika-18 ni wase, na imatai ni kedra ivola e Tui, na ika-36 ni tikina. Vaqo na kena rogo. And it came to pass, the time of the offering of the evening sacrifice, that Elijah the prophet came near and said, Lord, Lord God of Abraham, Isaac, and Israel, let it be known this day that you are God in Israel, and I am your servant, and that I have done all these things at your word. 37. Hear me, O Lord, hear me, that this people may know that you are the Lord God, and that you have turned their hearts back to you. Ka 38 ni tikina. Then the fire of the Lord fell and consumed the burnt sacrifice, and the wood, and the stones, and the dust, and it licked up the water that was in the trench. May the Lord God bless his word this afternoon service. Vakalougatataki keda na Turaga. Toro sobu tale na mai dabedabe ena siga ni Turaga edai. Vakasausau mada ga vakalevu vua na Turaga ena yakavi ni siga nikua. Ni da kidavaka tiko na item ka tarava vei keda, era veicurumaki tiko na NCF HQ staff ena vei division ena loma ni noda headquarters, ka ra na meketaka tiko e dua na nodratou sere vou na Yahweh Brothers. Vakasausau mada ga vua na Turaga ena yakavi ni siga nikua. Au na sureti keda tale ga ni lako tiko na items oqo, rawa ni ko duri tale ga na vanua ko dabe tiko kina oqori, rawa ni ko meke tale ga vata kei ira. Ko na sega ni toso tiko mai, ko na duri tu ga i keri, laveta tiko na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Vakasausau vua na Turaga ena yakavi ni siga nidai. Yahweh Brothers to the world. It's your boy KGJ. O cei e kila na toso ni gauna se na veiveisau ki vuravura? Veibogi niu moce se niu dau yadra, yaloqu e tagi, tagilira. mataka. Mate dole na basulawa taciqu mo vakabauta. Vakabauta. Se leqa cava ko lako curuma. Mo na tudei, mo na tudei. Ena colata kece nomu leqa. Nona loloma e dua tu ga. Let us give a big round of applause to our NCF HQ youths this afternoon as I welcome our third and last testimony this wonderful afternoon, Associate Senior Pastor Raymond Nawalu, who hails from the village of Burebasaga, from the province of Rewa. He is happily married to Radini Lisi Nawalu, and they have three beautiful children. And he works as a full-time in the church, and he belongs to the Burebasaga zone. Ladies and gentlemen, church and congregation, let us give a big round of applause to Associate Senior Pastor Raymond for him to testify the goodness of the Lord. Praise the Lord. God is good all the time. Kaya na Jeremaia 33:3, dou tagi mai vei au, au na qai rogo yani ka vakatakila vei kemudou na veika lelevu ka dredre dou sega vakadua ni kila. Au via taura na gauna vinaka oqo meu vakavinavinakataki na Kalou levu vinaka oqo ni se solia vei au na cegu ni bula. Vaka kina niu yadra mai na mataka nikua, e solia vei au na mata meu raici kina na dua na siga vou e vakarautaka o koya. Rogo tiko na daligaqu meu rogoca kina na veika bula ra sere e dua na siga vou. Se ceguvu tiko ga na cegu ni bula na ucuqu, au vakavinavinakataka tiko kina na Kalou oqo ena siga vinaka nikua. Sega ni guilecavi kina, au via taura na gauna vinaka oqo, au via vakavinavinakataka kina nomudrau bula na veiliutaki ena siga vinaka nikua. Sa qase levu, vaka kina o Madam Global Director, vakavinavinakataka vakalevu nomudrau bula, ni drau dau veivakatonaki, drau dau veiwasei vakadodonu, drau tamaqu vakayalo, tinaqu vakayalo, rau na mai duri kina siga vinaka nikua, mo rau na mai tukuna kina na vinaka ni Kalou ki na noqu bula. Sega ni guilecavi kina na bula ni noqu matavuvale ena siga vinaka nikua. Au kidavaki kemudou tiko na noqu veitinani, vakabibi o Rajini, e live sara tiko mai Rarotonga na gauna vinaka oqo. Au vakavinavinakataka kina, au kidavaki iko tiko ena yaca i Jisu ena siga vinaka nikua. Vaka kina o ratou na luvequ ena siga vinaka nikua. Sega ni guilecavi kina na zone au veiqaravi kina, na zone o Burebasaga. Au kidavaki kemuni ena yaca talei, na yaca i Jisu Karisito ena siga vinaka nikua. Au na via vakaraitaka ga na vinaka ni Kalou, na ka e sa cakava tiko kina na bula ni noqu matavuvale. Na tekivu na gauna noqu ciqoma kina na Kalou, me yacova tiko mai na gauna vinaka oqo. Dua na gauna au a mai tukuni yalotaka na ka dau cakava tiko na tevoro kina noqu bula. Gauna au qai mai veisau kina, me yacova tiko mai na gauna vinaka edaidai. Au na base ga mai beka na Jeremaia 33:3, dou tagi mai vei au, au na qai rogo yani, vakatakila vei kemudou na veika levu ka dredre dou sega vakadua ni kila. Au qai dau vakamuria na ka rau dau tukuna na veiliutaki. Dou yadra vakamataka, dua na vanua me nomu prayer point tiko. Au qai dau cakava tiko na siga. Na veigauna taucoko, gauna au tekivu ciqoma kina na Gone Turaga o Jisu Karisito, dau noqu tu ga na gaunisala na Burebasaga. Au dau warfare tu ga na loma ni gaunisala, au dau masu. Au dau masulaka tiko kina na bula ni noqu matavuvale. Vakabibi noqu gone yalewa, kalasi walu na yabaki sa oti. Au dau masulaka tiko na nona bula. Turaga, ke kemuni sara ni veisautaka noqu bula, ni vakayacori na noqu gone yalewa, na varoku mo dabe cake qo na nona veitarogi na kalasi walu. Au qai vakavinavinakataka kina na Kalou. Ni Kalou oqo se sega ni lekaleka vakadua na ligana me dredre kina ni veivakabulai, se bibi na daligana me dredre kina ni rogoca. Au qai vakavinavinakataka kina na Kalou oqo ni dodo tiko na ligana, vaka kina na daligana e rogoca tu ga na noqu qaqa ni masu ena veisiga. Na gauna me cava kina na yabaki ni vakavuli, me caka kina na toro icocovi, au mai vakarorogo tu, sa kacivi kina na cina na luvequ, e scoop o koya e lima na subject, out of six subject, nona e lima na subject. Qai taura tale o koya na Dux of the Year. Au qai vakavinavinakataka kina na Kalou oqo, ni o koya se sega vakadua ni veisau. Na Kalou oqo na Kalou yalodina. Na ka lalai dau cakava na luvequ ena loma ni zone, o koya dau vakarautaka na iyaya ni sakaramede. Na veigauna taucoko, veivakarua taucoko, yadra ga na mataka lailai, ta, nanuma mai na noqu ka ni sakaramede. O koya dau vakarautaka tiko na ka ni Turaga ena veigauna taucoko. Ena nona cakacaka tu ga na luvequ yalewa oqo, ko kalasi walu. E top o koya na vei subject taucoko, taura na Dux, e toptaki Burebasaga tale na kalasi walu. Ena siga vinaka nikua. Gauna oqo sa vakarau tu oqo me na gole i Sawani me lai vuli kina na yabaki oqo. Au vakavinavinakataka tiko kina na Kalou na ka rawa ni cakava na Kalou. Au bolei kemuni kina na ragone, vaka kina kemuni na youth, kemuni na nau na radini, vaka kina kemuni na pastor, na talatala qase. Bolei kemuni na siga vinaka nikua. Tovolea mo ni yalodina tiko vei na itavi ni kacivi kina ena siga vinaka nikua. Ke sa rawa ni cakava ena noqu matavuvale na Kalou, au vakabauta e rawa tale ga ni cakava ena nomuni matavuvale ena siga vinaka nikua. Karua ga ni wasewase ni noqu tukuni yalo, au na via tukuni yalotaka ni oti tiko ga mai na tori cocovi ya kei na mataka au gole sobu yani, keitou vavuaka tiko mo gole yani mo lai samaka na bai ni vuaka. Sa samaka oti mo gole sara mai na bati ni wai mo lai taki wai mai. Na gauna mo taki wai kina, gauna vakarau sova kina loma ni bai, o qai raica kina e dua na ika e tiko loma ni vokete wai. O mani raica sara na ika oqo, o qai vakasamataka na ka rau dau tukuna veiliutaki. Tovolea mo command, mo command tiko. Veigauna kece taucoko, veigauna taucoko mo tukuna tiko vei na ka me yaco. Au qai vakavinavinakataka na siga ya. Na gauna au sa kauta mai kina, au sa qai vaqo vei na ika lailai oqo, au sa na biuti iko tale i wai, au sa na vakabulai iko. Mani gole tale au na matasawa, au sa lai tukuna vei koya, au sa na vakabulai iko. Mo kauta mai e dua na tacimu e ka levu sara mai vei iko. Qo e bati ni wai. Au qai vakavinavinakataka kina na Kalou. Ni Kalou oqo se sega ni lekaleka vakadua na ligana, se bibi na daligana me rogoca kina na ka iko tukuna tiko ena veisiga. Au qai raica kina na Kalou oqo ni Kalou yalodina, Kalou yalo, e bula tiko o koya ena veigauna taucoko. Dau rogo masu ena veigauna taucoko. Au qai vakavinavinakataka. Oti rua na macawa noqu cakava na ka ya. Kena Lotulevu na macawa tarava, oti rua na macawa. Au se tu mai na farm, au lesu mai. Sa tukuna o ratou na gone, sa qiri mai qo talatala qase Mosi mai na Mai TV, me drau veitalanoa, keirau mani veitalanoa sara. Qiri tiko koya, a mani vakaraitaka sara o koya vei au niu roster-taki na MDH na kena siga tarava. Na siga Lotulevu me Vakaraubuka, mo na Lotulevu mo MDH kina. Au vakavinavinaka ena siga Vukelulu. Vakavinavinakataka, au sa ciqoma na itukutuku. Au raica na fridge, sa lala na fridge. Au sa qai vaqo, Turaga, mataka au na lai MDH. Kakana dina sa tu qo. Sega tiko na icoi ni kakana me baleti iratou na luvequ ni na lai cakava nomuni cakacaka vinaka. Ni kaya nomuni vosa, e lagilagi na yava e kauta na itukutuku vinaka. Ia au via vakadinadinataka na yakavi nikua ni kemuni na vakayaco ka kina na neitou loma ni fridge. Au qai vakavinavinakataka. Kena mataka, au yadra mai na mataka, sa qiri mai o Radini, oti mai noqu masumasu. A vakaraitaka sara tiko o koya vei au na rai e raica ni keirau taubale tiko na matasawa, dua na baravi, dua na ka na ika keirau sa qoli vakarau mai. Au qai vakavinavinakataka, au vaqo, qori na yalo. Baki mai qo, ya na baki sa oti. Baki mai qo, dua na ka na yalo na lako mai Burebasaga. Au vakavinavinakataka kina, au vakadeitaka e lomaqu, ena yaco dina na ka ya. Au qai vakavinavinakataka, au tukuna vei koya, wawa tiko, au se lako mada, me ratou veitalanoa vata kina na gone. Gone au mo lai vakana vuaka tale. Lako au lai samakita na bai ni vuaka. Qai gole na matasawa sa maji tu. Di caracara sara tu ga na maji. Lomudou ni maji mamaca qo. Davo tu kina dua na malea levu vaqo. Ko ga na komana au a cakava na ika lailai ya. Au sa vakabulai iko, mo lako, o lai kauta mai dua na tacimu. E ka levu sara vei iko. Ke sa rawa ni cakava vei au na Kalou, au vakabauta vei keda na siga vinaka nikua. Rawa tale ga ni cakava vei kemuni na siga vinaka nikua. Au vakavinavinakataka kina na Kalou. Ni Kalou oqo se dau rogo masu tu ga ena veigauna taucoko. Vakavinavinakataka kina na Kalou na siga vinaka nikua. Ke sa rawa ni cakava vei au me rogoca na noqu tagi ena veisiga, vakabauta kemuni tale ga, ke kemuni dinata tiko na Kalou oqo, o koya na vakayaco ka tale ga kina na nomuni bula ena siga vinaka nikua. Meu tinia ga kina na noqu tukuni yalo ena siga vinaka nikua. Ena imatai ni Korinica 2:9, e kaya vaqo na kena vakaperitania. No eye has seen, no ear has heard, no mind has conceived what God has prepared for those who love him. Me laveti, rokovi tiko ga na Kalou na siga vinaka nikua. Sau, sau, vakasausautaka mada ga na Turaga. Same 34 tikina e 8. Dou tovolea mada ka raica ni sa yalovinaka ko Jiova, sa kalougata na tamata era sa vakararavi vua. Ulutaga tiko ga ni vunau eda na rogo ivunau kina ena yakavi ni siga nidai, mai na lesoni sa wiliki oti. Vakatoka oqo na iulutaga: If Elijah can call the fire, so as you. Niu na kidavaka tiko na nodratou bula na cauravou na iotioti ni item vei keda ena yakavi ni siga nidai. duri mai. Vakavinavinakataka na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Io, sa dina. Io. Ho, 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 ho. Io. Ai. Haleluya. Io, sa dina. Io, cici. Ho, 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 ho. Ai, ai. Io, sa dina. Io, kaila. Io, sa dina. Io. Io, io. Ho, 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 ho. Io, sa dina. Aleluya. Tou vakavinavinakataka mada na Kalou ena yakavi ni siga nidai. Dola tu na rara oqo ena yakavi ni siga nikua. Mai, aleluya. Nodaru itavi ga me daru vakavinavinakataka. Vakavinavinakataki koya. Io, Jisu. Mai, duri mai. Aleluya. Vakavinavinakataki koya. Ho, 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 ho. Mai, vakavinavinaka mada. Mai, aleluya. Toso mai, toso mai. Io, Jisu. Io, ho, ho, ho. Ai, duri mai. Io, sa dina. Io. Meke, ho, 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 ho. Ai, ai, ai. Meke mada, meke mada, meke mada. Io, sa dina. Meke. Vakadua tale. Kaila. Oh. Hallelujah. Mai. Vakavinavinaka. Kena otioti, cici. Oh, hallelujah. Vosa vinakataka na Kalou na vanua o duri kina. Wherever you standing, say a few words to exalt God, His goodness, His mighty power, His wonderful. He is the provision, the protector of your soul, of your life. Vosa vinakataka na Kalou ena vanua ko duri kina. Vakarorogo mai vakayawa se ko duri na tutu ni gaunisala. Hallelujah. Vosa vinakataki koya ni sa rui vinaka. Vosa vinakataki koya, sega ni sosovu se moce. Vosa vinakataki koya, sega ni lekaleka na ligana. Ura sataraba. Worship you, Lord. We worship you, Lord. King of all kings, the Lord of all lords, bright morning star, the lily of the valley, the Alpha, the Omega, the beginning and the end. You are. Hallelujah. Hallelujah. Sega ni veisau. Sega ni se bau veisau. Ora sata. Thank you. Praise your mighty name. Glorify your name. Sega ni se. Yes, Lord. Yes, Lord. Let us sing together in reverence. Sing it to the Lord, church. Sing it to the Lord. Sega, sega. Last time. Sega. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Heavenly Father, we thank you, we praise your mighty name. Thank you for this ordained time that you will speak to our heart, you will speak to our mind, because you are God, and every word that comes from you brings life. We thank you for this time that we wait for you, for your word, the blessings, the provisions, the protections, your presence and your power will be released in this place. And those that are standing afar, they will also be beneficial to your power, your anointing, your blessings that will be outpouring this afternoon. Not forgetting those that are tuning in on social media, those that will watch on television. We thank you, Father God, because you are our God. We are your people. And we thank you, Father God, that the healing will happen in this place. Our children will be blessed as they go to school next Tuesday. Parents, husband and wife, young people, we will be blessed because of you and you alone. We thank you, we give you the glory and the honor and the praises. In Jesus' name we pray, and everyone shout. Everyone shout to the Lord. For the last time, everyone shout to the Lord. Amen and amen. Hallelujah. Give a mighty hand clap to the Lord. Raise your right hand. Let us welcome the Holy Spirit. Two, three. Holy Spirit, we welcome you in Jesus' name. Hallelujah. You can take your seat in the presence of God this afternoon. Make sure that you bless someone and tell that person, "You look wonderful." Hallelujah. Praise the Lord. I believe the time this afternoon is a wonderful time to come to the carrier's tent, eh? Amen. The sun is going down and the cloud is hiding the sun, not only the sunshine, but also the heat that comes from the sun. So, what a wonderful time that we can sit here at the carrier's tent in Suva and to listen to the word of God. I also take this time to welcome all of you that are non-church members. Remember today, at this time you belong to this church. O vinakata se sega? Ke ko vakabauti Jisu ga, ko sa mai rogo lotu, gauna oqo e nomu sara tu ga na soqosoqo lotu oqo. Ko sa lesu i vale qai lesu tale na nomu isoqosoqo lotu. At this time we are one flock to one shepherd. And that is Jesus Christ. So we welcome you. Ni NCF, biuta vata mada na ligamu, ni da kidavaka o ira na wekada era rogoca beka na retio, se ra rogoca ena television, se ra rogoca ena Facebook, na lotu ena yakavi nikua. Vei keda tale ga na cauravou, na goneyalewa, ena special na masu nikua, ena nomuni vuli tale ena siga Tusiti. And we believe will be a wonderful time for you to come and receive the blessings of the Lord. Emeni. Vakasausau mada ga vua na Kalou. E wiliki tiko vei keda e dua na lesoni nikua, kau vakabauta e dua na lesoni na tamata e qaravi Kalou mo cere mai na seremu. Vakaukauwataka na ligamu. Baleta na nomu Kalou ga ko e dau tala na bukawaqa. Ulutaga tiko ena yakavi ni siga nidai, if Elijah can call the fire, so as you. Ke rawa ni kaciva na bukawaqa ko Ilaija, o iko tale ga rawa ni kaciva na bukawaqa. Sega ni veitalanoataki na tuku ni yalo nikua, me otioti ni tuku ni yalo, o koya e kaciva na ika. Lako lai kauta mai dua nomu brother ka levu cake. Levu na gauna, turaga kei na marama, keda sega ni vakabauta that you are walking miracle signs and wonders. Kaya vei keda na iVolatabu, e vosa tiko o Jisu ena Marika 16, ko ira sa vakabauti au ena muri ira na cava? na ivakatakilakila eso. Signs and wonders will follow those that believe in me. Not the people they go to church, the people that believe in Jesus. So the miracle, the wonders, the signs is not supposed to be a surprise. Au na kaya tale, na cakacaka mana e sega ni dodonu me surprise vei iko. Oh, e dua e lako tu mai qai solia e $20, e $30. E sega ni dodonu mo kidacala. E sega ni dodonu mo kidacala e dua e tukituki vale, au kauta tu ga mai qo e dua na magiti. Sega ni dodonu mo kidacala. Tamata e vakabauta na Kalou. Kaya ko Jisu ena Marika 16, 15, 16, 17. Oqo na ivakatakilakila e muri ira era sa vakabauta na yacaqu. Ko via rogoca, era na cemuria na tevoro. Era na vosataka na veivosa tani eso. Ke ra gunuva na ka e gaga sara se tomika cake na gataloa kei na batibasaga, era sega ni ca. Ni ra masulaka na baca, era na bula. Amen. So miracle, signs and wonders, it's supposed to be your partner every day. Amen. 21 years of this ministry, we saw as a family, we saw as husband and wife. Keirau dau dabe ga na neirau dabedabe mai vale, se keirau dabe na neirau idavodavo, keirau veitauri liga, dua na ka keirau vinakata. Ka kece ga dou kerea vei Tamaqu ena yacaqu, au na solia vei kemudou. Na condition, tukuna o koya, kevaka dou sa tu vei au, ka sa tu vei kemudou na noqu vosa, anything that you desire will be given to you. Not everything you need, no, everything you desire. E rau sega ni veiwekani na tamata lotu kei na dravudravua, e rau sega. Vavo ga ke ko lotu tu ga vakayago. Ko lotu tu ga mo ko laubo. Ko lotu tu ga na Siga Tabu. Ko lotu tu ga kei na isoqosoqo lotu. Ke ko lotu vei Jisu, koya e taubale e dela ni wai, veisautaka na wai me waini, dolava, basuka e dua mataboko ena nona ikasivi kei na kuvu ni soso. Sega ni misini kei na iyaya ni veisele. Nona kasivi ga ka na ka e cata gusuna kei na ka e taviraki yavana, qai operate kina o koya vei dua e sucu mataboko. So you are sitting here, standing here, miracle, signs and wonders supposed to be part of your life. Yeah? Amen. Kevaka ko qarava tiko na Kalou i Eparama, i Aisake kei Isireli. Na cakacaka mana e sega ni yaco vei keirau baleta ni keirau veiliutaki, e yaco vei keirau baleta keirau masu tiko. E lailai na masu ni lotu, e levu na neirau masu. Lailai na soli ni lotu, levu na neirau soli. Lailai na sacrifice ni lotu, e levu na neirau sacrifice. Hallelujah. Amen. Au vinakata me lotu na mataka mo solia e 100. Lotu na yakavi nikua au vinakata mo solia e 100. Noqu tithe e 1000. Dua na vula. A voleka mai qo na Feb. Au sa tukuna, Turaga, kemuni na vakarautaka na noqu 1000 ni bera na imatai ni February. Ena masu tu ga, ena masu tu ga. Masu tu ga, masu tu ga. Emeni. Kua ni vakalailaitaka na Kalou levu qo. Mai lotu tiko vaka mo qai lotu rerere tiko. O lotu tiko qai ko ririkotaka tiko na cava era kaya na tamata. Kaya ko Ilaija, kemuni saka na tui, ulunivanua ko Kameli me macala kina, me macala nikua. Au bolei ira na parofita 450. Solia dua na nodra bulumakau, solia mai vei au dua bulumakau. 450 against one. Oh. Keda qai dua ga e taroga, iko lotu cava? Iko Penitiko? Iko dau lai meke? Iko dau say hallelujah, amen? Hallelujah. Sabici koya toka e yasamu, sabici koya toka e yasamu. Kaya vei koya, ke sa kaciva na bukawaqa ko Ilaija, iko rawa ni kaciva tale ga na bukawaqa. If Elijah can call fire, so you can. You can call the fire. Lesoni qo e vitu tiko na kena wasewase. Au a sa taura e dua na macawa sa oti. Kaya vei keda na iVolatabu. Hallelujah. Ena gauna ni nona masu na yakavi o ira na Isireli, sa qai lako mai ko Ilaija ka kaya, kemuni saka Jiova, na Kalou i Eparama, na Kalou i Aisake, na Kalou i Isireli, me vakatakilai mada nikua ni dua tiko na nodra Kalou na Isireli. Me vakatakilai nikua ni se bula tiko e na nomuni tamata ena vanua oqo ko Isireli. Praise the Lord. Show the world that there is a God of Israel. Na current affairs e yaco tu qo na ivalu mai Gaza. Raica tiko, biuta tiko na iVolatabu e yasana qo. Biuta tiko na current affairs e yasana qo. Amen. The whole world is against Israel at the moment. Amen. Sa vakatututaki me beitaki ko Isireli. Not to have the right to defend themselves. Amen. Sa kaya oti tu na iVolatabu, na ivalu levu mai Amaketoni. Every nation will come against Israel. Na dra ena yaco na vicovico ni ose. Emeni. Ni sa kaya na Kalou ena caka, ena caka. O kedaru ga me daru vakarautaka na nodaru bula, me daru lako ena first leaf. Cesalonaika, matai ni Cesalonaika, ena kena wase 4, tikina e 16. Kaya vei keda na iVolatabu, vakasauri vaka na sauriva ni mata. Ena qai uvu na davui vakalomalagi. Era qai tu cake ko ira sa mate vakabauti Jisu. Sa qai muri yani o keda na bula me veitata kei Jisu ena o. That thing will happen one day. Kua ni ko lotu wale tiko ga, kua ni ko cakacaka tiko ga, guilecava na ka ni Kalou. Emeni. Lotu tiko, raica tiko nomu iVolatabu. Hallelujah. Vakasausau mada vua na Turaga. I don't want to go there. I just want to concentrate on what the Lord has placed in my heart, the second thing. Kaya vei keda na iVolatabu, e vitu tiko na ka. Matai, kaya vei keda na iVolatabu, a sa vakavinakataka na icabocabo ni soro sa rusa no. Au a vunau kina macawa sa oti. Vakavinakataka nomu icabocabo ni soro sa rusa. November, December, sega sara tu ga na qaravi Kalou. Lolo break, masu, moce, wili Volatabu, sega ni tini rawa. Kaya na iVolatabu sa qai lako mai ko Ilaija ena aua sa nona na madigi. Sa qai kaya na iVolatabu sa lako mai me vakavinakataka na icabocabo ni soro sa rusa no. Ia au nikua au na vunau na kena ikarua, kaya na iVolatabu, sa qai tuvana na vatu e 12 ni bera ni tara na icabocabo ni soro. Haleluya. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ni ko vinakata mo kaciva na bukawaqa, ni ko vinakata mo dau kaci qai rogo na Kalou, nanuma tiko me yavutaki na nomu bula ena vosa ni Kalou. The rock, the stone, the 12 tribes of Israel, the 12 disciples. Ni ko qaravi Kalou se ko qaravi vuli, bisinisi se bula vakaveiwekani, me yavutaki tiko ena Kalou ni Isireli. Emeni. Kaya vei koya toka e yasamu, emeni mada i kea. Kakua ni ko bulibuli ena nomu kila ka kei na nomu vuku kei na nomu nanuma. Kaya na iVolatabu, Same 127. If God is not building the house, then the builders will work in vain. If God is not guarding the city of Suva, then the CCTV and the police and the security will watch and catch nothing. Ke sa sega ni yadrava na koro ko Jiova, era sa yadra wale na ivakatawa. Emeni. Praise the Lord. Baleta na tevoro, o koya sa cawiritaki keda tiko. Iko kila ni cawiri tiko na tevoro? Kaya tiko na ivola nei Pita, nomudou meca na tevoro sa wavoki, sa tagi, sa vakasaqara eso me tiloma. O koya e sega ni via kani iko, o koya via tilomi iko sara ga. Ke bale me daru vakarautaka na nodaru bula. Emeni. Kua ni lotu tiko baleta ga ni ko New Methodist. Kua ni ko lotu tiko baleta ga ni ko lewe ni soqosoqo lotu. O iko rawa ni New Methodist, iko sega ni soqosoqo lotu vakalomalagi. You can belong to a zone or worship center, but you don't belong to the kingdom. Ni ko sa lewe ni kingdom, you are more than a conqueror. Hallelujah. Kaya vei iko toka e yasamu, iko lewe ni lotu tu ga, se ko lewe ni matanitu ni Kalou? I Viti e levu ga na lewe ni lotu. Ya na vuna noda rairai vakalomalagi e tiko ga ni da lako mai lotu. Ko curu sara ga ki tuba. A tamani Tayana kei na dui tautau kei na vakaveitalia kei na bosoka. When you become the member of the kingdom, vodo basi, Kalou. Vodo lori, Kalou. O siwa tiko, Kalou. O qito tiko i rakavi se vei keda na cauravou, Kalou. O tiko na seven-a-side na Coral Coast, se ko sarava tiko na qito mai Perth, Kalou. The environment does not change your life. Amen. Iko bau rogoca ni score na timi ni Viti, praise the Lord. Sega. Sa i Viti lomani na noqu vanua. Ke ko sa lotu vakayalo ka vakaidina, ena mada tiko ga na Kalou. God will be always number one. Sa na qai vinaka kina na noda vanua. Sa na qai talave kina na yasana e 14. Na tikina e 195, sa na veitatagai maliwa lala. Baleta na cava? Ni sa veiliutaki ko Jiova, e liutaki ira na Isireli, e toa vata kei Josua, e lako vata kei Josafati, e tiko vata kei Kitioni. What we need is God on our side. Everyone stand on the other side. Kai Amoni, o ira kai Moapi, kei ira na matanitu na veiulunivanua. Kaya na Kalou vei Josafati, stand up and go and fight tomorrow, because the battle is not yours. The battle is the Lord. Amen. Ni dravudravua tiko na nomu bula, lala tiko na fridge, vakavinakataka mada nomu icabocabo ni soro. Amen. Sa ri vinaka na Kalou, se vei? Na cava e vakayagataki kina na vatu? Na cava e vakayagataki kina na vatu? Kaya ko Jisu vei Pita, Saimoni, luve i Jona, ena dela ni vatu oqo au na tara kina na noqu isoqosoqo lotu. Simon, the son of Bar-Jonah, on this rock I will build my church, that the gates of Hades will never come against it. The power, the authority in my church. Iko kila ni na Kalou na Yalo Tabu e sovaraki vei ira era soqoni tiko ena lotu. Sega ni sovaraki vei tamata yadudua. Au sa lotu toka ga i vale. Sega, qori na lewa qori. E dua ka ko cata tiko, ko sa lai toka ga kina qori. Emeni. Emeni. Volavola tiko o Paula vei ira na kai Iperiu, kaya tiko o koya, dou kua ni biuta na vakasoqoni vata, dou kua ni biuta. Dou kua ni biuta na vakasoqoni vata me vaka era sa cakava tiko na so. Dou nanuma tiko sa voleka ni lesu mai na Karisito. The Holy Spirit in Acts chapter 2 was poured out to the church. Vakavo ga ke ko sa special person like Gideon, like Joshua. You are special, then God will call you. But if you want the anointing, the Holy Spirit power, then you have to come to the church. Au sa dau cata sara ga na lako i lotu. Baleta au qai lako yani, o ratou ya sa vawiwi mata mai. O ratou ya, o ratou sa vosa mai, o ratou sa galuvi au. God allow that to happen. Not for them, for you. Not for anybody else, for you. Every struggle that you go through every day, it's for you. The problem that you face, it's for you. Every mountain that is in front for you is for you. Hallelujah. Ni ko sotava tiko na dredre, au a kaya tiko na mataka nikua, kua ni viritaka na itawelu ni qaravi Kalou. You can throw in any other towel of this life, but don't throw the towel of serving God. Au sa toka mada ga i vale. A cava au sa toka ga kina i vale? Au vinakata meu vakavinakataki au. Kaya vei keda na iVolatabu, kemudou samaki ena vuku ni noqu vosa. Sega ni vuku, sega ni nomudou vakalevaleva, sega ni nomudou vakacudrucudru, se kemudou lai tu ga qori. Emeni, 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 emeni. Sa bici koya toka e yasamu, kaya vei koya, iko sa bless-taki ni ko dabe e yasaqu. Koya sara ga dau vakawiwi mata na nomu lako mai lotu. Ko lako mai ko raici ka qori ko baci vakawiwi mata. O via gaisitaki koya, iko via step-taki koya, iko via vagalalataki iko mai vei koya. Koya sara ga qori, koya sanipepataki iko tiko mo vinaka. Iron sharpens iron. Emeni. Kaya vei keda na iVola Tabu, kevaka ko na wilika Matai ni Tui na kena wase 18. Kaya na iVola Tabu, sa qai tuvana na icabocabo ni soro ena 12 na vatu. Whenever you come to church or you belong to a church, for those of you that are watching this afternoon, nanuma tiko me yavutaki tiko na nomu qaravi Kalou ena nona vosa. Kaya vata kei au, nona vosa. Hallelujah. Ia na nona vosa keda dau drotaka baleta sa rui dau vakadodonu. Rere, e veve na rula qai duka na sovu. So na gauna ni da lako mai lotu, qai vunau mai o talatala, keda sa cata. Baleta sa vakadodonu tiko vei iko, ena kena inaki sara ga ni vosa ni Kalou me vakadodonu vei keda. Baleta e sega ni dua wili kina koya vosa tiko qo, eda galala mai kina. Vosa ni Kalou koya e cagina tiko yani qori, ni bera ni cagina yani, e cagina tiko i loma qo. E veituli tiko na vosa ni Kalou. Se seretaki, se tukuni yalotaki, se wiliki, se ko rogoca, e Bible study, e veiwaseitaki, se vunautaki. Vosa ni Kalou, e vosa ni Kalou. Dau ciciva vakalevu na vanua e tiko kina na vosa ni Kalou. Emeni. Emeni. Okay, I'll take us to the context of veiwekani. Da dabe tu vakaveiwekani. Dau dredre sara ga me tukuna. Tou veiwaseitaka mada dua na tiki ni Vola Tabu. E mate vakasauri a soqo. A? Kedatou turaga da vakarorogo nikua. Qai dua e wasea cake mai dua tiki ni Vola Tabu. Vaka da sa via tu sara ga da lako. Vaka e vou vei keda. The very thing that will make us strong tomorrow and will keep our marriage and look after our children. And we try to step the word of God. Ya na vuna e tuvana kina ko Ilaija na vatu me yavutaki kina na nona vakacabo isoro. Emeni. Ke ko dau tiko nikua ko na drotaka tiko na wilika na vosa ni Kalou, rogoca na vosa ni Kalou. Sa qai oti qo na youth symposium. Dua na ka keirau raica e dodonu me vakalevutaki na nodra kila na iVola Tabu se na reference to the Bible na young people. Emeni. Emeni. Kaya na iVola Tabu ni sa qai tara cake ko Ilaija na icabocabo ni soro. O koya sa rusa no. Qai tekivu ko koya ena vatu, sa i koya na vosa ni Kalou. Ni tukuni tiko, he is the rock of ages. Ke bale na vatu me yavutaki kina e dua na taratara, se dua na bucibucini, se dua na vatavata ilalago, se dua na plan, we need the word of God. Ke sega ni tara na vale ko Jiova me tiko kina na nona vosa. A ka daru saga tiko qori ena dua vanua qori e kasura kina. Emeni. Tekivu na yabaki qo, sa vakarau tekivu na vuli. Haleluya. Bera ni ra lako i vuli na gone, vei keda day scholars. Ta, na, make time to pray for your children. Emeni. Eratou sa dau vakarau lako eratou na cauravou. Emeni. Sa vakarau oti qo o Carlos vata kei Joshua. O Junior sa oti mai QVS, sa oti. Year 13 na yabaki sa oti. Emeni. Sa basika cake mai qo o Daniel vata kei Israel. Ke bale bera ni rau lako ena veimataka me rau lako yani i Kaunikula i Marist Brother High School, na masu me caka tiko. Ni ko sa via qaravi Kalou me yaga, tekivu ena nona vosa. Emeni. Sa bici koya toka e yasamu, ko bau dua toka a tiki ni Vola Tabu, ko bau wilika toka nikua. Se ko yadra cake ga, ko sa toka totolo unu ti, dua bilo drau ni moli, dua bilo Milo. O! Tekivu na nomu siga, tekivu nomu ilakolako, tekivu na nomu bisinisi, tekivu na nomu cakacaka, tekivu na vuli, tekivu ena vosa ni Kalou. Kaya vei keda na iVola Tabu, nomuni vosa e cina ki na yavaqu, me rarama ki na noqu sala. Kevaka edaru vinakata me daru raica tiko na veisiga ni mataka, me daru kila na vanua ko lako mai vei, ko lako ki vei, sa vakaivei, tekivu ena vosa ni Kalou. Baleta ni koya oqo e cina ki na yavamu. Ko qai lako tu sa vaka tu na cina livaliva, batiri lima. Vanua ko kalawa kina qai cina vaya yani na vosa ni Kalou tu yavamu. Ko sega ni butu vakaveitalia, o sega ni butuka na ka ni tavaya, o sega ni butuka e dua a de ni manumanu. Baleta cava? Nomuni vosa e cina ki na yavaqu. Saitaka mada na yavai koya toka e yasamu. Emeni. Emeni. So na yava oqo ni sega tu na vosa ni Kalou. Haleluya. Emeni. Ke ra talanoa tu na qereqere kei na pizza mai kasere tu ni koya, era na kaya mai e so na yava. Kaya vei keda na iVolatabu ni sa lako yani ko Ilaija, 450. Eratou kaci toka mai na mataka. Eratou kaci toka mai na mataka. Kaya na iVolatabu, sa qai lako mai ko Ilaija, dou kaci vakadomoilevu, de dua e moce na nomudou Kalou. Kaya o koya, dou kaci vakadomoilevu, de dua e gade tu ki Lepanoni. Dou kaci vakadomoilevu, de dua e moce qai tadra, qai kedru ena nona tadra. Mai na mataka caca me yacova ni oti na vakasigalevu. Sa kaya ko Ilaija, toso. Toso mada mai au tekivu. Haleluya. 450. Ratou valata toka, valata toka, valata toka. Ni sega na vosa ni Kalou ki na nodaru bula, au via, ena drakulu na ligamu, ena drakulu na durumu, ena tacaqe na yamemu. Ena sega ni vakaibalebale vei keda na qaravi Kalou. Baleta ni sega ni yavutaki na vosa ni Kalou. Praise the Lord. Sa rui vinaka na Turaga. Na gauna wilika kina na Same 136, tikina ga e 2. Kaya vei keda na iVolatabu, nona vosa tiko na Kalou, I have placed my word above my name. Au sa vakacerecerea na noqu vosa mai vei au. Vua na Kalou na ka bibi duadua sa i koya na nona vosa. Kania, mama, wilika. Emeni. Sa rui vinaka na Turaga, e? Dua na bose, ra bose kina na qase levu. Na vula Noveba. E caka vei iratou na World Harvest. Sa caka tiko na gunu ti, kedatou a liquid tiko. Au dadabe toka ga. Sa taro sara mai ko ratou na qase levu tale ni veisoqosoqo lotu. Kemudou sa baci program tale nikua, tukuna io, Thursday, keitou dau lolo mai, katalau mai na Vukelulu. Keitou na qai katalau tale vakadua na Vakaraubuka. Ia, loma ni gauna oqo, io. Keitou sa gunu wai tu ga. Sa qai kala mai vei au na qase levu ni CMFI. Italatala, au via talanoataka ga, rauta na 20 na yabaki, 20 ya, cava na yabaki sa oti. Kedatou vodo vata mai Nadi. Iko se tolo lailai, o tukuna qori size 34, 36. Au raici iko ni ko wili Vola Tabu toka ga. Tou mai vodo na waqavuka, iko dabe tiko i matai keirau vata kei Radini. Au raici iko, irovi iko mai. Au qai taroga toka, o cei na cauravou wili Vola Tabu tu ena gauna vaqo? Tukuna o koya, na gauna qai tekivu rogo mai kina New Methodist in 2002. Na gauna au qai raica kina na DVD. Oi, na cauravou ga qo. About 5, 6 years later, keirau se tu ga sara ga na lotu Wesele. Nomuni vosa e cina kina e vaqo. Au dau kaya vei iratou na cauravou, na watimu, kemudou, o ratou na luvemu, nomu vale, nomu motoka, e tiko na vola qo. Iko vakabauta ya se sega? Vica ga na mataka vica sa oti au masulaka tiko. Turaga, sa voleka tiko mai na February. Kila ga Turaga, dau vinakata bera na matanisiga meu sa solia noqu tithe e 1000. Mani sega ni salary. Na veisau me sega ni determine-taka nomu qaravi Kalou. Oti ya keitou mai veitalanoa sara vata kei so na talatala qase, keitou veitalanoa, au sa lai vodo, sa dua na turaga sa cici mai. Sa kala mai e dua vei iratou na dau muri yani na baravi. Sa tukituki mai na iloilo. Oti au biuta sara mai, e cava? E dua e cici tiko mai qo. Emeni. Na nona cici tiko mai, tukuna, e qase levu, qai dua toka ga na sau ni wainimoli. Au raica e vividadi tu kina na noti dromodromo. E sivita na ka au a kerea, sivita sara. Kakua ni dau kidacala ni cakacaka mana e tiki ni nomu bula ena veisiga. Vakavo ga ke dua tani na Kalou ko qarava tiko. Kaya ko Jisu, e yadrau na bula oqo. Hundredfold in this life. Kevaka ko sa biuta na tamamu, na tinamu, na watimu, na ganemu, na tacimu, ko lako mai ka muri au. Kaya ko Jisu, e yadrau na bula oqo. Ia mai muri na bula tawamudu. Emeni. De dua ko vakarorogo tiko nikua, yavutaka na nomu qaravi Kalou. Tuvana vakamatau na vatu e 12. It's a sign of the disciple, the people that they were commanded to go and preach the gospel. Those that believe, baptize them in the name of the Father, the Son, of the Holy Spirit. Lo and behold, I will be with you. Keda na tamata lotu, au sa kaya oti, ni ko yavutaki iko ena vosa ni Kalou, e sega ni dodonu mo leqataka tiko. Sega ni dodonu me vesu tiko nomu card. Io. High five mada vei koya toka e yasamu na tikina ya. Taroga vei koya, nomu card e tiko nomu bausi, sa tiko tale vei dua e lewa tale tiko nomu card. Gauna ni veisaumi qai lewa tale tu mai money lender na nomu veisaumi. O iko buno dra tiko e vanua ni cakacaka. Baleta na nomu sega ni yavutaki iko vakavinaka na vosa ni Kalou, e dua e lewa tiko na ka e dodonu mo mai bless-taki kina. Sega ni dodonu me dua na Christian me vesu tiko nona card. Emeni. Ke se vesu tiko nomu card, cakacakataki iko. Na gauna tale sa oti kina, kua tale ni dinau. Kaya vua na Kalou, Turaga, e dua e vunau na Christian e kaya vei au ni ko kemuni ko ni sotava na ka kece ga. Au na sega tale ni via dinau, ni vakaraitaka vei au. Ni vosa ki na fridge, ni vosa ki na noqu bausi, ni vosa ki na mataniyaloqu. Emeni. Koya e tukuna tiko o Talatala Qase Te, nona kacikacivaki nikua. Mai na 2005 e tekivu kina na mission team. Sa tekivu lako yani na cauravou. O Radini na kuro ga keitou kania na le ono. Keimami kania na le 20, keimami kana kina na le 40, keimami kana kina na le 50. Why? God can multiply the food in the pot. Either iko sega ni vakabauta. Emeni. Ni lako mai eso, e solia na lori qo, au sa volia na lori qo vei iko, au sa volia na vanua qo vei iko, au sa solia qo. People don't believe that. Because you don't know the God that you serve. Emeni. Emeni. High five mada vei koya toka e yasamu. Kakua ni vakalomalomani iko. Emeni. Vakadinataka, tuvana vakavinaka na vatu e 12. Sa i koya na vosa ni Kalou. Me yavutaki kina nomu qaravi Kalou. Me yavutaki kina nomudou bula mai vale. Me yavutaki kina nomudrau bula vakaveiwatini. Me yavutaki kina nodratou bula na gone. Au via kaya vei iko, o na raica ko na sarava na ka e cakava na Kalou ki na nomu bula. Au sa qai rogoca tiko na tuku ni yalo nei Talatala Qase Tui Kete. Au lako welewele yani Australia. Au sega ni kila ni qiri yani nodratou na. Lako mai, mai rogoci Qase Levu. A cava o koto yani, sega bau. Vosa ga ni Kalou ose. Mai tuku ni yalo sara tu na imatai ni soqoni ena Christian. You see, every non-New Methodist that you are watching today, when you allow the word of God to come to you, na ka ko kerea tu mai na veiyabaki sa oti ena vakayacora na Kalou vei iko. O koya e sega ni vakayaco ka ga vei ira na lotu. O koya e sega ni vakayaco ka ga vei ira era wili, vei ira italatala se ra veiliutaki, sega. O koya e vakayaco ka ena nomu bula ena veisiga. Emeni. Emeni. Kaya vei keda na iVola Tabu, a sa tuvana na vatu e 12 ko Ilaija. Kena ikarua se kena ikatolu ena italanoa oqo. Sa qai tuvana vakamatau na kau. He placed the wood in order. All those firewood before the fire. Sa bera na fire, se firewood tiko ga. Na fire na qai kauta mai lomalagi. E kaya ko Ilaija, me kua ni dua nomudou maji, me kua ni dua na nomudou gas. O lomalagi me na qai vakawaqaca mai na buka. Tou tuvana ga na buka. O ratou tuvatuva na 450 na parofita. O ratou kaci, sega ni lutu mai dua na buka. Kaya na iVola Tabu, qai samaka ko koya, vakavinakataka na icabocabo ni soro. Kena ikarua, qai tuvana vakavinaka na vatu. Kena ikatolu, sa qai tuvana vakavinaka na buka. Iko dau caka lovo? Dua e dau caka lovo? Iko sega ni caka lovo tu ga vakaveitalia. Sa waqa ga na buta, sa lako yani na vatu, sa lako yani na kau lelevu. Sega, iko tuvana vakamatau. Sa waqa na buka, waqa na kau lalai, na kau e sivisiviraki, na qa ni bilo, na qa ni tabete, se na qa ni bulu, se na qa ni cava ga. Sa qai lako yani na kau e via lelevu cake, sa qai tuvana sara i cake na kau lelevu. Baleta cava? Sa vakarau lako yani na vatu. Na lovo vakavuravura, na vatu qai biu i muri. Ia na lovo vakalomalagi, na vatu e biu i liu. Emeni. Na buka sa iko vata kei au. Daru tuvani kedaru vakavinaka. Daru maopo mada mai. So na lotu, vei keda tamata lotu, keda sa, io, tamata lotu vucesa sara. Ke ko vucesa, guilecava mo lako i masu na kena gauna. Na on mai na nomu alamu ko off taka yani. Kila baleta, iko vinakata mo off tu ga. Ni sa on mai na alamu, iko vinakata me off tale na alamu vakataki iko. So na gauna e yaco vei au. Emeni. Tagi na noqu alarm clock na 5:15, 4:15. Baleta au dau vinakata me 4:30, meu sa draiva sobu. Meu lako ina Welling Seawall. Tagi mai na 5:15, 4:15. Off. Dau tagi tale na twenty past four. Off taka tale. Sa bera ni tagi na half past, dodonu meu sa lako sobu i ra. Sa tavi au mai o Radini. Sa veimama na 4. Emeni. Kaya vei koya toka yasamu, tuvani iko, tuvani iko. A levu sara ga nomu dui tautau. Ko bera i masu. Ko masu ko lai moce. Emeni. Dua na siga ratou masu tiko na MDH, na MDH, na Miracle Do Happens. Vei 11 na kaloko. Au sa vakarorogo tiko. Au sa masulaka na baca qo, iko baca lako tani yaca i Jisu. Sa oti mai na masu, sa tukuna talatala qase wasea. Sa rogo malumalumu sara ga vei au na masu. Ni da tu ena bukawaqa, ni da tuvani vakavinaka. Emeni. Ni ko lade yani na vuravura, ni dua e kere mai na cancer, na noqu kidney, sega, na domomu mada ga e kuitataka na tevoro. Emeni. Au tukuna, sega ni lako tiko mai na qiri vakalevu. Baleta kedatou tu mada ga, era sa sara vei kedatou, era sa via moce tale na nodatou levu ni vakamocemoce. Me tou curu mai ni na rumu, au qai tukuna, na vu ni kena kau laivi sara ga mai na studio ni masu, me kakua ni tiko vei iratou na Mai TV, me mai tiko ga i ra, baleta cava, me tou rawa ni kaila, tou tu cake, tou caketa ni dabedabe. When you place the firewood properly, then the flame is easy to consume the wood. Kevaka ko dau caka lovo, ko na taura na vinaka na kau kaya tiko. Ni ko tamata tawa dau caka, e droka tu ga mo falawa. Baleta ni ko vucesa, ni ko tuvana vakavinaka. Ko sa lako ga yani, ko sa raica tu a lovo, sega ni caka vakavinaka, ko sa kumuna vata ga vatu, o biuta mai ga na bilo, toka ga vatu ko ubia yani, ko uqaqa yani. Rairai donu tu baleta vatu tiko i cake. Ko ratou tu i ra, ko ratou liliwa vinaka sara tu ga. O qai biuta yani a dalo, o biuta yani a tapioke, sega bau tavusasa, sega bau nanai. Ko lai buta vaqo, e qesa tu i ra, qai droka tu i cake. Tuvana vakavinaka na nomu bula. Lako i cakacaka mo kilai tani. Ni ko lako i cakacaka, ke sa sign on na 8, sign on na 8. Ena gauna ni cakacaka mai na 8 ki na 5, kua ni lai qitotaka tiko nomu Facebook. Tuvana vakavinaka na nomu bula. Emeni. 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 Dua na leqa levu vei keda tamata lotu ni keda sega ni dau tuvani keda vakavinaka. Noda lotu e rairai vinaka wale tu ga. Vakavei a lotu ni yavusa, vakavei a lotu ni mataqali, vakavei, vakacava nodatou lotu. O, sa totoka, e vakavei. Keimami sinai qai levu i coi ni ti. Tuvani iko vakavinaka. Kaya na iVola Tabu, dou sa sega beka ni kila ni kemudou sa vale ni Kalou. Tuvani iko vakavinaka. Emeni. Ni ko sa via qaravi Kalou, ni ko sa via kaciva na bukawaqa, tuvana vakavinaka na dagodago oqo. Emeni. Sega ni dodonu mo qaravi Kalou tiko, qai sara pornography tiko. Sega ni dodonu mo qaravi Kalou tiko, qai kakase tiko, dusi tiko. E rau sega ni veiwekani na qaravi Kalou kei na lasa i tuba. Emeni. Vakalailai na emeni e lako mai kea. Sa bici koya toka e yasamu, qai kaya vei koya, tuvani iko vakavinaka. Tuvani iko, sa dua na ka na noda dui tautau, na noda tayana. Emeni. Matai ni noqu lako i Igiladi, eratou talanoa ga mai. Rogoca, e sega ni dua na New Methodist e tu mai Igiladi na gauna keirau lako kina ena 2008. E sega ni dua, sega ni dua. It's the power of the word that people from other denomination, that they decide to come to New Methodist. It was the power in the word. Amen. Na gauna e vunau kina, sega ni dodonu mo vunau tiko qai gunu yaqona tiko. Sega ni dodonu mo vunau tiko qai kana tavako tiko. Sega ni dodonu mo vunau tiko qai sara yaloyalo ca tiko. Sega ni dodonu mo vaka tiko qo qai vaka tiko ya. Ni da vaka tiko qo. Tuvani iko vakavinaka. Ni lutu mai na bukawaqa me rawarawa na nomu kama. Amen. Do you know what brings people to the church? The people on fire. Kaya na turaga o John Wesley, "Set yourself on fire, because the people love to see you burn." Levu vei keda tiko nikua, kemuni toso mai na New Methodist, baleta na cava? Na kama ni vunau, na kama ni toso, na kama ni neitou veiqaravi. Iko a tu vinaka sara tu ga dua na isoqosoqo lotu. Na kama oqo qai dreti iko mai. Kaya na iVolatabu, a sa lako vakatikitiki ko Mosese me raica ni sa kama tiko na vunikau, qai sega ni kama. The fire in your life brings souls into his kingdom. Levu ivunau, master, doketa, degree, tamata e sega ni veisau. Ia ni sa kama tu na nomu bula. Emeni. Emeni. Sa caka tiko na veitalanoa o ira na HQ nanoa. Sa tukuni vaqo, o ratou qo na media me ratou lako vaqo, me lako vaqo, me lako vaqo. O Radini caka bose tiko ni nona itutu, nona veiqaravi ya. Sa qai tuvuki mai o koya vei au, qai tukuna, "I qase levu, sa kerekere me vakamalua nomu toso me ratou ni tuvani ratou." Au tukuna, "Sa sega ni rawa, ni sa kama na Yalo Tabu vei iko. Qai dui vaqara na vanua e cici kina." When the Spirit of the Lord comes upon you, there's a bubbling in your soul, and nobody will understand. Amen. Qo sa qai vunau, sa qai vakaisulu vakataga, sa via maopono. I mada sega, jeans ga, t-shirt, vakacaka na vunau. Tamata soli bula ga. Sa balavu na toso, 10, 15 na yabaki. Oi, ko ra vakaviti mo vakaisulu vakataga. I mada sega. Na kama ga ni vosa ni Kalou. Because discipline draws anointing. Keda kaila tiko na nodratou meke tiko na mission. Io. Sega ni ko mai kaila wale tiko. There is anointing in those boys' life. Ni keitou lako vei iratou na Triple C mai Nausori ena Siga Lotulevu. Na ka e vakatara na Kalou, we bring the atmosphere of God down. And I believe they were really blessed, the Assemblies of God youth that camping in Nausori. Why? Because these people, 4 o'clock in the morning, you will see them at Nasinu ground. Ko moce na nomu moce. Ko moce, ko tutuvi, ko vakailokoloko. Veimama ni 4, o ira na cauravou oqo era sa tu e mai Valelevu ground ra masu tiko. Me qai sega vakacava, me qai sega vakacava. Au na tekivu kina isoqosoqo lotu oqo, ko ratou na lako mai. Sega ni dua e lai vuli e vaka-degree, sega ni dua e vaka-certificate, sega ni dua e vaka-diploma. And when they come, they lead, they testify, ka kece ga ratou cakava. And draw people. Ka ga ratou cakava na laveta na Kalou. Au vakavinavinaka na bula vakamatavuvale, na veitokoni o ratou na gone yalewa. O Ilaija se ka lailai sara, ia e ma ofisa. O raici koya e wavoki tu qo. Se ka lailai sara o koya. But the fire, when you set yourself properly and orderly, e ka ni rarawa dina meu kaya ena yakavi ni siga nidai. Vei keda na isoqosoqo lotu, keda dau bula tayana toka. Era ni Igiladi, kaya o ratou na British Army na gauna ya. O, qase levu. Keimami lagasere ga e lutu na ilumu. Ra veitagici ga o ira kai palagi. Ia ni ra lako yani na pub ni keitou sa matanitu, dabedabe i tuba, kaba dela ni teveni. Tuvani iko vakavinaka ni ko sa mai qaravi Kalou. There are perimeters, there are limitation. E tiko eso na vanua sa sega ni dodonu mo lako kina. Kaya na daunisame, kua ni muria na nodra ivakavuvuli na tamata ca, kua ni tu na nodra sala ni vakarogo ca, kua ni tiko na nodra itikotiko na dauveispoiltaki. O, qo e dua na ka da dau taleitaka na kai Viti. Biu mai dua, da qai attack-taka. Biu mai o koya, da qai attack-taka. Da basuraka, da kuliraka, da vutiraka. Kaya ko koya, kakua ni muria na nodra ivakavuvuli na tamata ca. Se tu ena nodra sala na ivalavala ca. Se tiko ena nodra itikotiko na dauveivakalialiai. Emeni. Ke ko tiko nikua eso e vakali, au dau vakavinavinakataka na bula ni Radini. So na gauna vei keitou dau taubale tiko, e so na gauna keimami se, keda sotava e so na ka. And we are very quick to, we, e lako tu vakacava o kaya? Na cava e paeke tiko kina o kaya? Na cava e rai tu kina vaya o kaya? None of your business. You got no business in those people that are struggling to make the ends meet. Kaya ko Paula kina isoqosoqo lotu, learn to mind your own business. Na avorosa kei na naioba sa sivia sara ga na loma ni lotu. Au kiu lako i tauni, siro so mai Turaki. Ko ira na suicide, ko ira na dau lave bara, ko ira na vakaveitalia, talatala. Bula vinaka, au rawa ni masulaki, talatala, bula vinaka, yadra. Ko ira na lotu. Ni da veisivi vaqo, sega sara ga na vosa. Sa oti e vica na ikalawa. Ni ko Suva sa iloilo taucoko tu ga. Ko lako ga ko lai duri. Ko qai raica na veivukiyaki, na veiraiyaki ni tamata. Learn to mind your own business. Tuvani iko vakavinaka. Sabici koya toka e yasamu, kaya vei koya, tuvani iko, tuvani iko. Tuvani iko vakavinaka. Tuvani iko vakavinaka. Kena ikatolu, kena iotioti. Vakarau gonevuli. Keda na vakarau masulaki e liu. Kaya vei keda na iVolatabu, matai, sa vakavinakataka na icabocabo ni soro. Kena ikarua, sa qai tuvana na vatu e 12. Kena ikatolu, sa qai tuvana na buka. Kena ikava, sa qai biuta na bulumakau ena dela ni buka. Sa qai musumusu ka vakalalai. When you come to God ready to receive, you must humble your heart. Na isoro vua na Kalou, na yalo sa malumu kei na yalo e bibivoro, sa sega ni cata ko koya. Ni ko sa lako mai vua na Kalou, nanuma tiko, kua tale ni ko rai yasana oqo, kua tale ni ko rai yasana oqo, kua tale ni nanuma na ka ko rawa ni rawata. Ni ko sa lako mai vua na Kalou, me ramusu. Aisea 66, na tikina e 1 kei na tikina e 2. Kaya vei keda na iVola Tabu, a vale cava dou sa tara? Na vanua cava dou sa vakarautaka me noqu? Dou sa sega beka ni kila ni sa noqu na ka kece ga? Au sa goleva ga, rogoca, na yalomalua. Au sa goleva ga na yalomalua. Ramusu na yalona. Rerevaka noqu vosa. God said in Isaiah 66:1 and 2, "What house and temple that you build, what place that you prepare, don't you know that I esteem the heart that is humble, the spirit that is broken, and those that fear my word?" Na lako ki na icabocabo ni soro, qori na nomu digidigi. Iko rawa ga ni digitaka ke kavoro na yalomu. E rawa ni dua e sega sara ga ni New Methodist e lako mai ke, qai lako i vale sa sinai se tapapa se pa. O koya e sini raica mai na yaca ni nomu lotu. O koya e sini raica mai na yaca ni nomu yasana. O koya e sini raica mai na nomu leqa. O koya e sini raica mai na ka ko vinakata. O koya e raica toka ga mai na yalomu. Yakavi nikua ke ko vinakata na Kalou oqo me wanono vei iko, allow your spirit to crumble in his presence. Allow your heart to be humble in his presence. Allow your mind to believe in his word. Kaya vei keda na iVola Tabu, turaga kei na marama, ni bera ni qai kaciva o koya na wai me vakasuasuataki na bulumakau, ka sa musumusu tu vakalalai, e taura na nona iseleiwau na parofita oqo, qai musumusuka na bulumakau sa koto tu ena dela ni buka. Ni ko yalomalua, taukena na vanua. Ni ko yalomalumalumu, o lewe ni matanitu vakalomalagi. Ni ko yalosavasava, ko na raica na Kalou. Vakatau tiko ga yalomu. Au na vakarau kacivi ira na gonevuli nikua. Gonevuli, vakarau tekivu na vuli. Challenge levu sa vakarau tu na 2024. Kevaka ko gonevuli, ko vinakata na masu, ko vinakata na Kalou me bless-taka na nomu bula nikua, na vanua ga ko duri tu kina, you don't have to be member of New Methodist, if any child, if any student, if anyone that you are sitting today or watching through Facebook, tara mai na screen qori, ke ko tiko ena carrier stand, lako cake mai ena siga levu ni siga edaidai. Hallelujah. Oh, we praise your mighty name. We magnify your name. Vakila na ilumu, vakila na iserau. You are going to a primary school. You are going to secondary school. You are going to tertiary education, FNU, Fiji University, or the University of the South Pacific. Some of you are planning to go overseas, to New Zealand, to Australia, maybe to Japan or Korea. Some of us want to go to China, to Thailand. Some of us desire to go and join the Navy in the United States of America. Before all those, come to the Lord this afternoon. Sureti kedatou na italatala qase. Tou surround-taki ira mada na gone qo. Tou vakarau masu ena yakavi nikua. Oh, hallelujah. Dua ga na cauravou, dua na gone yalewa. Tubutubu, ke sega ni tiko na luvemu ko via lako mai, iko sa lako mai ena vukuna. Sega tale ga ni ko vakuwai. Kevaka e sega ni tiko na luvemu, sega ni tiko nomu gone mai vale, and you are coming on his or her behalf. Oh, hallelujah. Praise your mighty name. Praise your mighty name, Lord. Praise your mighty name. Praise your mighty name, Lord. Mai, gonevuli. Dedication service with a prayer. If you know the song, let's sing together. The parents, the church, and the students that are standing in His presence. Talatala qase, da wavokiti ira na gone qo ni vakarau masulaki vua na Kalou. Na rawa ka, na maka vinaka, katuba e tadola, cakacaka. Oh, hallelujah. Hallelujah. Mai. Io. Desire. Students desire, desire, desire to be in His presence. Desire to be in His presence. Sing the song if you know the song. Sa dina. Vakila na nona ilumu, rogo. Thank you, Jesus. Say it loud. Thank you, Jesus. 2024, there'll be a great achievement. Great achievement because of wisdom and knowledge and diligence that you impart in my life. I receive it. I receive it from my head to my feet. I receive it now. Now. In your name, Jesus. In your name, Jesus. I rebuke every sickness in my body. I rebuke demons, evil spirit. Thank you as we commit our children. Come 2024, in every classroom, in every room, in every desk, in every chairs, in every school bus, in every cars. Father God, we commit their life right now. Those that are here, those that their parents come on their behalf, and those that are touching the screen right now. I pray in your name as we release your anointing today. Thank you, Father God, that you will seal and cover their life. Every sickness, I bind it right now. Every RHD, every cancerous, every muscle pain or muscle ache, every bone disease, every cancers in the blood, every disease that come from generation curses, I seal and cover their life right now. Turaga, e so na cauravou, goneyalewa tu nikua, e so na ka ena takoso vua na nodra bula ena yabaki qo. Nikua au sa cancel taka. I cancel every curses because of their parents, because of their grandparents. I cancel every negative thoughts. I cancel every demonic activities in their life. Father God, we uplift their life to you, their schoolwork. Maybe some of them, they're still running around for their schoolwork, their uniform, their shoes, their bags. Father God, from now till Tuesday, you'll become a Jireh to their life. I remember those in kindergarten. It'll be very difficult for them to leave their parents and go to a new environment. I pray, Father God, that the shepherd that was with David, it will be with them. The God that was with Shadrach, Meshach, and Abednego will be with our children. Some students will travel to us, to Ratu Cakobau, to Ratu Kadavulevu, and travel to Queen Victoria, the girls to ACS, and will be a new environment to them. Father God, I seal and cover their life from the crown of their head to the sole of their feet. There are some students, they live far from home. They can only come in the weekend. Some of the students, they are staying with their uncles. They are staying with their nana, with their pa, with somebody else. And it will be difficult for them throughout the year. It will be difficult for them to ask for the requirements from school. Some of these students, they will go to school with their tears because they don't have breakfast on the table. Father God, we commit our children unto your hand. We commit those that are lonely because their parents is stuck somewhere in the village, or their parents are separated. And every time of parents or PTI, they will look down because they don't have the parents to come. I pray in the mighty name of Jesus that the God that was with Jonah in the tummy of the fish, the God was with Daniel in the lion's den, the God that was with Daniel, the God that was with Shadrach, Meshach, and Abednego, that God will be with them. I pray over their life today. Lead them and guide them. I command your angels. I command your ministering angels that they are sent to look after us, to look after them. When they get into the bus, that bus will never receive any accident. When they travel by car to school, that car will not go into accident. There will be no harm, no harm that will come near them. I bless their life. As a church, we bless their life. As a parents, we bless their life. And we thank you for today. We commit their life. Term one, starting next week, and the term two and the term three. Whatever year, whatever level, those that have talents in singing, in drawing, in playing, in whatever games, I also pray for their life. We thank you. We give you the glory and the honor and the praises to be yours and yours alone. In Jesus' wonderful name we pray. And all the students shout. All the gonevuli shout. All the children shout. Amen. And amen. We will pray for the bullying in school. There are a lot of bullying, peer pressure. Some of you go through that. because you come from the place that you come from. Some because of your hair, some because of your build, some pressure because that you come from a family that well off. Some because you belong to churches. Let's pray that all the bullying and the peer pressure in school, you will have the guts and the boldness to go through. Mai, masu. Turaga, keimami sa masulaka na veibullying, na veivakacacani, na veivakalolomataki, na veivaqaseni e dau vakayacori tu i koronivuli. Sega wale ga i Viti, e yaco tu na veiyasai vuravura. Au sa masu, au sa sereka o ira na agilosi dau yadra me ra na yadrava nodra bula. O ira na cauravou kei ira na goneyalewa era duri nikua, era vakarorogo mai ena veiyasai Viti, era dau sotava tu na veivakalolomataki. Dau tauri vakaukauwa na kedra, tauri vakaukauwa na medra. So na gauna butakoci nodra ivava, nodra bege vakavolavolai, nodra dese basu, nodra bege na vanua ni curu i bure basu. Sa masu na noqu Kalou, agilosi dau yadra, ni qai wanonova na nodra bula. We thank you, Father God, that they will continue to receive the boldness regardless of what they go through. Au sa masulaka ena primary school era tiko i Suva, primary school na yasayasa vaka-Ra, Vanua Levu, se na veiyanuyanu mai Kadavu, mai Lau, Lomaiviti vata kei na Yatu Yasawa. Vinaka vakalevu Turaga, nomuni veimaroroi vei ira na luvei keimami. Au kaciva na isausau vou. Au kaciva na yalayala vou, katuba vou. Ko ni na vakayacora ga na noqu Kalou. Veiviribaiti kina na nodra bula ena yakavi ni siga nidai. Keimami cuva ka masu e yacamuni Jisu na neimami Turaga, Jisu na neimami iVakabula. Otioti ni masu, biuta vei au na Turaga, ni so iko lotu vinaka sara tu ga, o gauna lako kina i koronivuli qai lako mai na peer pressure. Qo, pafa ga vakadua, pafa ga vakadua. That will be some, na veitemaki ena lako mai. Emeni. Sega ni dua e vakuai kina. Emeni. Masu vata kei au, otioti ni masu. Turaga, keimami sa masulaka na nodra bula, vakauasivi ira na cauravou. Ni ra lako yani koronivuli e dau tu na vakasama vakacauravou, na viavia tagane, na vakarafurafu, na via something, na via main boy. Au sa masu na noqu Kalou, me ra yalomatua, me ra yalomatuataka tiko ni so era luve ni talatala, e so era luve ni talatala qase, e so era luve ni lotu, e so era dau action song tiko. Me ra kakua ni vakacalai ena dua na veitemaki e dau yaco tu ki na bula, e sega ni dua e vakuai kina. Au sa masulaka, au tarova, au tusaqata, au cavuraka, au cavuivuvutaka. O, ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Me ra kaukauwa, me ra doudou. Era liga tale ni veivakabulai vei ira na nodra itokani. Me ra kakua ni dro, me ra sotava ena kaukauwa e tu vei ira, me ra veisau kina e so tale na cauravou, me ra lesu vei Jisu. Vinaka vakalevu ena yakavi ni siga nidai. Keimami masu e yacamuni Jisu na iVakabula. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Amen, e? Laga tu ga vei keda e dua na italatala ni sere, no harm, no harm, no harm. Emeni. Keda sa na qai lako tu yani vakamalua, keda na cauravou, na goneyalewa, ena siga vinaka nikua. Vakavinavinakataka na Kalou. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ni ko sa yaco ga yani qai rai cake mai. Vakavinavinakataka na Kalou. Mai. Vakavinavinaka. Mai. Mai. Vakavinavinaka. Ni bera niu sureti tiko e talatala qase Peti Cawani. Mai. Under the blood. My sins are under the blood. My sins are under the blood. And the devil. My sins. Mai, duri mai, duri mai. Sa vakarau lako yani vale mo qai lai dabe tu kina. Vakayavi, gunu ti, umaumaki, mai. Ni se bera ya. My sins are under the blood. No harm, no harm, no harm. hum, no hum, no hum. No hum, no hum, no hum. My sins are under the blood. My sins are under the blood. My sins are under the blood. And the devil can't do me no harm. My sins are under the blood. My sins are under the blood. My sins are under the blood. Your dance, dance to the Lord. And the devil can't do me no harm. My sins, sins are under the blood. My sins are under the blood. My sins are under the blood. And the devil can't do me no harm. No harm, no harm, no harm. No harm, no harm, no harm. Ho! Mai, kalawa mai. Ni gauna e tukuni na no harm, butu mai. No harm, no harm, no harm. No harm, no harm. Mai, suka. No harm, no harm, no harm. Mai, kalawa mai. Butuka, butuka na nona iqavokavoka. No harm, no harm, no harm. No harm. No harm, no harm, no harm. No harm, no harm, no harm. No harm, no harm, no harm. My sins are under the blood. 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 And the devil can't. Vakadua tale, vakadua tale. My sins are under the blood. Vakarau na kalawa, vakarau, everyone. Vakarau. My sins are under the blood. No harm. No harm, no harm, no harm. No harm, no harm, no harm. No harm, no harm, no harm. Vakadua tale. No harm, no harm, no harm. No harm, no harm, no harm. No harm, no harm, no harm. Kena iotioti, no harm. Mai, mai, vakila mada na bukawaqa, vakila o Ilaija. Kevaka o se tiko na muteni, qo na gauna ni vakavinavinaka. Mai vakila mada na bukawaqa ko vunautaki nikua. Tauvimate, kavori matavuvale, noda bula na gone, noda bula itubutubu, mai, mai laveta. A voli ni oti vei keda. Mai, mai. Dua tale, lako. Vakavinavinaka, laveta. Laveta. Laveta, mo vakila na bukawaqa ni Kalou. Jisu. Mai, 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 mai. Mai, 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 mai tuba, keda se tiko loma ni teni. Voleka ni oti vei keda. Oh. Io, no harm, no harm. Jisu. Dua tale. Rua. Rua. Mai, mai, meke mai, meke mai. Meke mai, sa voleka ni taqo lai vale. Qai lai marautaka tiko na nomu bula i vale. Jisu. Aleluya. Oh, aleluya. Laveta, laveta, laveta. Jisu. Kena iotioti. Aleluya. Biuta mai tuba, biuta mai tuba, na yalomu. Biuta mai tuba. Oh, Jisu. Vakasausau, vakasausau vua na Turaga na yakavi edaidai. Yakavi vinaka, iko sa mai rogo vosa ni Kalou. Vakila tu na bukawaqa ni Kalou. O na Kalou ena cakacaka yaco ki na nomu bula. Bula ni matavuvale. O ira na gonevuli sa vakarau tiko na vuli. Na Kalou na bukawaqa i Jiova. Meda vakila na iotioti tiko ni Siga Tabu oqo. O na January, da vakarau vata na February. O da vakila. Sureta na Yalo Tabu ni Kalou me mai cakacaka ki na bula, ki na bula ni matavuvale. Jiova na neimami Kalou yalodina. Keimami vakavinavinaka vakalevu ki vei kemuni. Sega tale ni dua na Kalou me laveti. Na Kalou ka laveta o Ilaija, Turaga na noqu Kalou, na gauna oya. Keimami mai vakila tiko na nona bukawaqa, na nomuni bukawaqa na siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na vosa ni Kalou e kaburaki nikua. Mai vei rau na nomuni digitaki. Parofita qaqa ni Kalou Turaga, marama qaqa ni Kalou. Matavuvale, keimami sa masu me na qai vaikuritaki tiko Turaga na vuku vakayago, vuku vakayalo. Me bula kina ko Viti, bula kina o ira dau sarasara mai. Veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Baleta e kaya tiko na nomuni vosa me keimami vakarautaka vakavinaka neimami olta na yabaki oqo. Kemuni na qai vosa me bula kina ko Viti kei na kena kawatamata ena ivakataotioti oqo. Vinaka vakalevu na bula na gonevuli. Vakarau tekivu na vuli. Sa ka levu na vakavinavinaka. Qai salavata tu kei ira na nomuni favour kei na nomuni veivakalouvinakataki. Vakarau tiko me keimami veisukayaki. So era tu na valenibula, so era tu na valeniveivesu, era sa sema tu ga mai. Sa neimami masu me ra qai vakaivotavota kece ena blessing ni veimasulaki sa lako tu yani na Kerisiteni ena yakavi edaidai. Ni qai vosota na neimami malumalumu. Vakavinakataki neimami icabocabo isoro. Me dua na yabaki vinaka vei keimami. Na yabaki vinaka vaqo baleta ni keimami sa kaciva na bukawaqa na yakavi edaidai. Na bukawaqa oqo na cawiri tiko mai na January, February, me yacova sara na December ena loma ni yabaki oqo. Tamaqu, neimami malumalumu e bini tu matamuni. Ni qai vosoti keimami. Vakasavasavataki keimami nomuni dra talei. Sa qai masu ka vakavinavinaka. Sega tale dua na yaca me laveti. Yaca uasivi, yaca talei. Yaca rokovi ga ni Luvemuni ko Jisu. Sai koya neimami Turaga vinaka, ka iVakabula dina dauloloma e duadua ga. Emeni, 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 emeni. Vakasausau sara vua na Kalou ena siga vinaka edaidai. Vakasausau. Vakasausau. Da kidavaka mada, da kaila vakamudu vakadua na yaca oqo. Jesus, Jesus, Jesus. Rua, tolu. Jesus, Jesus, Jesus. Vakadua tale. Jesus, Jesus, Jesus. Kena otioti. Jesus, Jesus, Jesus. Loloma levu ni Kalou ko Tamada, loloma i Jisu na Luvemuni. Dauveituberi, veivakaukauwataki ni Yalomuni Yalo Tabu. Liutaka na bula edaidai vei keimami taucoko, ira tu mai valagi, veisoqosoqo lotu taucoko, Viti kei vuravura. Ia edaidai kei na veigauna kece ga ko ni kila sa vo. Turaga mo qai kakua, kakua sara ga ni mudu. Emeni, emeni, emeni. Vakasausau sara vua na Turaga na yakavi edaidai, vakasausau vakalevu. Emeni.